In this update, New Zealand has signed another trade agreement, this time with Singapore. Both countries agreed to not restrict each other's exports for an agreed list of goods, including fuel, food, construction materials and other essentials. Singaporean Prime Minister Lawrence Wong says New Zealand and Singapore have built deep trust. This is the first agreement of its kind for both our countries and also globally. Prime Minister Chris Luxon says it turns that long-standing trust into practical action. This is a relationship which both countries can rely on one another. We have each other's backs. A warning, US ships could encounter mines, missiles and small boat attacks if they try to shepherd commercial vessels through the Strait of Hormuz. US President Donald Trump's announced Project Freedom, a plan that will involve 15,000 personnel and 100 military aircraft. Senior Massey University Defence and Security Centre fellow John Battersby says there are many unknowns. We can't guarantee that they can protect from that kind of attack, and that's going to weigh on commercial operators. Do we run this risk? We've got enough confidence in the Americans that we're safe. Defence lawyers for the man accused of murdering a Nelson policewoman claim it was a suicide attempt gone wrong. Senior Sergeant Lynn Fleming died after being rammed by a car early on New Year's Day last year. Hayden Taskers pleaded not guilty to murder, but guilty to manslaughter. Herald journalist Anna Lesk says his defence says he's not denying causing her death and badly injuring Senior Sergeant Adam Ramsey. He is claiming that he firstly was drunk, that he was depressed and was wanting to end his own life, and he wanted to go out in what was like a movie, effectively. And Mount Maunganui's restoration is beginning and expected to take 4 months. The mountain's been closed to the public just over 100 days after a deadly landslide killed 6 people. And that's news. In sport, the Hurricanes and New Zealand Rugby's player Drain has claimed another scalp. Informed flanker Devon Flanders has confirmed he will leave for Japan after this season. He's played 66 times for the Canes since his debut in 2020. The Broncos have decided not to appeal centre Kotoni Stagg's high shot charge at the NRL judiciary, meaning he'll miss next weekend's game against the Warriors. Warriors standout Jackson Ford has relinquished the lead at the top of the Dally M standings. Panthers star Nathan Cleary's taken the lead with 33 votes. Ford is 2 votes back on 31. Panthers fullback Dylan Edwards, third with 26. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Come down and see what Samoa watching sway about. Mr. See what Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more.
You hit it, but when so Le ua tulai mai le tātou taimi le wati le nei fiafi wa luas fulu minute wa te aile tulai ono. Ia, ma le tautua le Radio Samoa se fulima iwa tolu a mo. Whaatalo whantu le ava ma le whaaloalo le whaafonga le tātua tenu malo le soifua manuia. Malo fo le taua tai se au mga luenga peo na yele amatanga o le neiva yaso. Le ua tātua yele aso whao me ile nei fo i tausanga lua o luono. Ia vi ile lofa maleanga le lei o le atua ila na pule faso soa mai seilo nanga le lei te oe mau ia mai tato uma ua mafai e ona tato au lia maili nei aso i wha popolo tu so i fua manuia le ngata fo leo se matu o lai faa wawa i pia se au ngaruenga pei ona masani ai ia ole anga le lei le nao le atua mo tatou ia ilo malei fua mai whanunga le lei o le tai awa na leila. O lo wha penao na maua le ola, maua le malo se i wha awa waifi au mga ruenga. Maise o nei whanau iawa onga. Ia o le tātou wha fo i leo le. Vi inga mal wha tai le atua. E ui ono le ua afe moe le whainga malanga. Ale to tele nisi o tātou tau a inga i le malanga le maleo maleoti. Ia ai o loo a lofa mai pia le atua ia te i tātou. Pila o na tātou au lia maili ni yaso. Tau ina ia wha mawhan whanatu le ngango le tua. Ia ina i ainga o lo wha penana whia ngai ma wha noa noanga. Loi mata malingi. Ia ona o le to e seo nisi. O le sa pe le i loto manganga. Ona o le wala aupa ia le tue ala. Ile maliu maleoti. Ia tātou loto te tele. O le neiso i fuanga e wha pena. E wha i le matua e wha i fo i le moto. Ia ai o le tātou tutu maulawa fo ila na fionga. Ia ma tātou tau tatai i le moa le ala. Whapenau nanga le leima i le tua i lo tātou. Wala, whatano whatu la mo oele ne ia fiafi whapenau na e te mau ma le tātou polkala me whatano whatu le awa ma le wha lalo. Au le amata le tātou polkala me wha malulu atu
masalo le saso la neva yaso la whapenao na ola mai le tātou leitio. Ia pe whapena te whafonga mai lau leitio o lau ta vale ia po o lau TV. Ia masalo po saso la neva yaso tātou talo i le tu ia vave saso te ola mai le tātou leitio ai o lunga lava le tātou Facebook page ma le tātou YouTube channel. Ia o nalo e mau me le tātou whaasalonga mo le nei teim. Ele nga o ka koula o lea e o ki le. I le vaenga le nā le peo na whailo atu ia masalo po le valu ia fitu le valu ia ala leo. Ia pe ona a whaina i le wha le tonu lea. Ia pe ona ienga ruenga wha le leo le tātou pou. Ia toa mai pe le tai ia ma maua pe lau on sai. Ia i le tātou. A meise lama fo ina i ta mamana tina mātutua o i lātou whapena ona fie wha longolongo le tātou le tio. Ia au ka kouia le whanau. Ia ki angel TV al to ina malolom tua polan telefoni. Ia ona mawai leo le tautua le Radio Samoa. Se furu lima iwa tolu a mo. Ia ai o ila tau e whapena. Fui ona whafonga mai lunga le tasi lima iwa tolu a mo. Ia o le tātou talo na i le tua. Sau se teimi vavero neva yaso. Ia tu e whale leia le au onanga lana. Ia ona to e fo ilo tātou le mepe ona masani ai. Ia tulanga lana lepe ona le maua mai e to telu le tātou. Tenu le tātou tasi lima iwa tolu a mo. Ia ona o ngaruenga whale leia pe ona ye le tātou pou. Ai mo ona ilunga la wala fatalo fatu le nei vanga le fiafi malo le ngalue malo fol fa malo losi la tuna wa amatalia fia ngalue ngalo nei fiafi ia va ile le se kona ke moi le nei io fa ile le se me ma fan fa ile le isa malo longa ia kwa e ke ia ngoi va ia kula karke mi ke manga va io on menga mo le over save ve wa le fa se mo nga leila ia le mafuai ia ona le lava sau mano longa ile nei fo yaso ia le lai o tulanga na pe le tanto por kala menia fefisi kako e kase kako pese ia kako foi mai lo kako e vaiva ia i musika pe masani le tanto por kala me ale tautua le Radio Samoa se furulima iva tolu amo malana tautua le nei fu vanga la fia filus fu fa minuto te le tula e ono
lama lama. Mai tau, papu e mai au tanga. Awhai e te whia I loa ina. Aua e te maa ai silo lima. Toa sa lau kulau, ua ama tau lau show. Repi e si nai nei mea fo. Toa sa lau kulau, ua ama tau lau show. Repi e si nai nei mea fo. Basta loa lau mea fo, ti au pele ua olo. Toa lau vai ai awa e te au fo. Basta loa lau mea fo, ti au pele ua olo. Toa lau vai ai awa e te au fo. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loe whaatotonga ailo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngā o si tutona New Zealand, wha apea se tino fōa le potumalo lo, laulau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua lua lua, lima whāwalu, o valu se lau, lua lua lua, lima whāwalu. Avia maua sosa, Omega ka, Ianga lowi moa, Omega ka, Sabale tau mo fie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. O Meka Cars, lua se lau Cavendish Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai manu kaune, Omega ka, Umalole keisi le Omega ka. E tutua e lana whanau, ma lātou ta ua o ia, o le manuia. E vi ia fōi o ia, e lana tane. Lo o tina, whaafetai lo alofa whaamaoni. Lo le tu la fwai o I mātou le whanau. Lo le whaalongolongo ti ngā I le tau singa o I mātou. O fua I o lo alofa, ua mātou sele ina ma le manuia. Ua lata mai le asa whaapitoa a tina. O lo wavanoa nei e te awa lofa I a mama. I se tusi. O le tau wanga ala Radio Samoa mo le Mother's Day o le neitau sanga. O le Dear Mama. Paisa tusi I a mama. Po e mai lau video I lunga o le TikTok. O le page o le Radio Samoa ua mai e tāpena I le pese whaunga. Po e mai lau video. A o e whai tauina lau tusi. Tu uai mani ata o mama I lau background. O le ata punia le tau wanga I le aso fito me I le se funu o le tai au. O na whaatino lea o le sei I le afa le se fulu lua I le aso fito lava o me. Moni si whamtalanga. Rili mai I le tatau officer. Lua ono lua, tasi lima I vatolu. Lua ono lua, tasi lima I vatolu. Pe whaonga mai le messenger a le Radio Samoa. Ia manuia tele le aso sao tina. Mai le pūlenga ma le awhainga duenga a le Radio Samoa. Tasi lima I vatolu amo. Radio Samoa. Sole, o le ngalo I kia ole aso sao tina le aso sa nei. Leo wo whaalongolongo atu le tātou whaasilsilanga le nei. Wo manga kuai o nei le aso sao ki kalo whai ngai tina. Ioi, ia maa lō le soifua manuia tina ia te o tau manato nai. Ia I leanga le lei o le tua le tau soifua. Ia amu ia o tau. Ia o le tūlanga pe o nei le tātou aso sao tina I le nei vai aso. Ia te lo fwoi nau umana. Tā pena e whanau ia se mea alofa mo tina. Ia o se me ave I tina e wha morning tea ai. Ia o se me ave tina e wha fia ai. Ia o se me ave tina e ta whao ai. Ia ai... O le tātou tau wanga la lena. Pe o ne e wha fonga mai le nei vai ngole a fiafi. Ia o kako umana vale wha tinga ulu ia tina. O ngi ko isi se wha ki ngā ulu ia tina alwa yasol. A matatu nei... Se ia pa ia le aso sao tina ma wha a wawa tua ia lou le tue wha ti ngā ulu ia tina.
ia tātou fo i tama o ka se le lei fo i o ngika ma ke ro fo i ngā wai sa pena fo i se mea ro whātina mo le asio sao tina i le nei o le whanongolongi ka whaasisilanga leo ke le ilo o le aso sa nei le asio sao tina ia le lei ta pena nei tina mo la tua fuafuanga o le asio sao tina a o ngā siva o le alava se i tema ia po ni tala whaatino ia sau o lunga i loa mani ta maftanga po le tona i tina mase ke ukusia le lo makoka makua i kau le langi le fia le lo makua wa ke fa ku po le ale ke le kau mafukanga i le aso sao kinga ai aleva ai mother ise pekuana e makua le mangongi ale kuka le aso sao tina oi fa mangongi le kuka ku uye masinga pekuana ile ke ukusero amamanga va ile ia ile umiang kau sami mama e maonga ai afa pe fo ile e mangongi sa sala le kuka le asusa ai umange le ai se ke ukusio kilo ile lo makua karo fai so mai o le ko fia karangoa kwa ngalo lo makua ya oko o mare sia so sa kinga o la ele fia kinga ya oko atulanga na yai fa fia na itina ele lanto waso pe o ele sa ne mamantuo tanto wa papitona motina pe on to fa fonga mel tanto por clame ya ni sivanga te fia mamla le por clame na motina o le tusi pa mai kusi sa kusi ave siutina o la ko fa longo pe o se tusi fo le tusi fa fetai po lava ni ulangona e te mana tua ilutina lava ni ulangona fo le te iloa sa tangi ilutina ia te oi ia wambukua i kau le langi lo le me yo ale ka po kala melina tusi sau tusi e te wa lofa i seutina ya la fo mai la ile le tanto wa se ma ka kaunga iska ko fasi silanga ngai yes ka fasi silanga i longo ka ko va al ka ko pokala mena fa maila e to u ai masiata tina ilo tusilina le fa pa crown ilo tusilina ai o lo o ai le pese fa pitoa fi se ma ngaia o sau tusi ave sautina mangkua e se lau kusi ave lau kingi o tusi ne fai o kusi ave lau kinga fai fa le lau kusi ave lau kinga nge kewa paka kuse me lo o pe fa pe e vakula kusi le fi ai lau tina fai le lau kusi lenga e te fa fetai e lau tina ia ile kausinga le lo makua ia ke o mafu ai onga e aulia maile ni ya fia male manuia maile tua tanto po kalamela namola sautina fa ngaka ile so fitu mau ai male unga kanga ile leilang kusi langa fai kusi sontina ya atol fo ta penda le tanto wa po klame ya nai fai longa mo ile to le amanaia o langona e fa tino ilo tu se ave ilo tina lelai fatalo fa le tanto por klame le lua ya li Luisa fui mono ayu se fu manuia le lua ya li ioe ia le ngata fo le Amelia Mikaele ia fa tai fa tasi mai so ya maka ya le ngata fo le nesa ke on le mafuta mai le lo Wellingtone alo fatu so fa tel fa tasi mai tupu penani ma lord si fu manuia fa tai le fa tasi mai ya le ngata fo le fa tano fatu Cecilia twinga mala ia malo fa tel fa tasi mai de nei fiafi ia le ngata fo le o ila to umlava pe on mau mai li tanto por kalame vai o le mako vasenga le wo mai ia o le mako vasenga o ko ke popole ke lole mako i fuli tama fai ko me alo fo le sautina ia wala ia songa ai kele ke ole o fila o pia la fa ka o mai e tama mo la sautina fa talo fatu ya sinda leo lungo le tanto YouTube channel le ngata fo ile fa fo winner tan ya lu talo fo so fa talo fatu se mai le ne fo vanga la fia fi male totua al radio Samoa fuli mai vitolo amo pesa por manama so ya mark ma fatu ya nasa i Wellington
Lena, fai leila io ko po mangu o lele io o lele le aso sao tinai na ia lo fangie to po o to ia ma fai e 20 to me lo fai le aso sao tina wala i ko ke fa o ko po goilo Lau tula bale tanto temila wati se football valu minuto na tano li tula fitu Tanto report mai lungo le tanto awala so longa le leia feo inga le tanto tunu le nei fuwanga le fiafi pe o ne yele mana vo fe au mangaluenga la isi fa la lave pe ona report mai ya a o la so longa le leile nei fiafi paula vanga le mai tawanto le ai faisi por local le nei mana vo ngaluenga pe ona yele off to le I Mount Wellington fanga solo tuna siva park ma fa anga ia tua inai pen rose le ngata fo ile ti ai vaanga le na le fai lo mai ia o le fai si poloko le nei fia fi le ngata fo ile le anga ile pitonu le matou I takanini pampakura tasi le na vaanga le fai lo mai ia o lo fai si poloko le nei fia fi malanga mai le malava lele ia pe fa pete anga mai manrua manukau fanga solo twai otara ia a fai tula e tau ilo fale ia mo ia anga fo ie mingo ia le tanto traffic ile nei fo ia fiafi nisi vanga pe ona fai lo mai ia au fatinai mayoro fanga solo twai nei titirangi le ngata fo le niuling ngai le lei fo ile ratu na vanga na le vanga le tanta to south ia pe au fatina ia o ngai fo ie mingoi ia ai poloka le kiki ina so longa le leilungo le tanto wala la papa I le wanga ile North Shore le ngata for le beach heaven e fai mai o naso longa le lei ia o lunga la vai o tanto motorway so le pisi masani pi o nei ia le manava o ngaluenga le tanto tru ina o mai afa ngaluenga o le nei fo ia so nga foa ia o le tulanga le na le tanto report lunga la wala le nei fo vanga la fiafi ia mo le fo inga tanto ta vale io tanto fa manatu masani Vai le sau fa tapula ina tanto moli tanto kolosi malau telefoni awal fa ngaina a vilia kuase si lau telefoni awa kiango ia pa me o lo fa sanga iluma ile awala ina ia solonga le lei mamau le sanga le mumo tanto le nia fia fi report na mo tanto ya male fio inga tanto wa tinu mana vanga wenga
Se i tuli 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 atu le fa finelea. Se i tuli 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 atu peyele ke. Oh la la uta avale la amaile no potage ulupo ofa mole mole peya isao bululole fa aseki ayota gutu manogi pei se povi pulu nei me ane sogiti alle pule nu suga se vai vai ai le me alea tu pumai le vale po fe sai ai fia ilo a fe se moai se i tuli atu le fa finele. Se sei tuli atu peyele ke sugava oita nei la amore aluia ilo aiga tausila auto e aina uala vale apologa to e sue se sia uo lene ua mautinoa tosina isi tamaloloa suga se vai vai ai le me alea tu pumai le vale po festa ai fia ilo a festa moai se i tuli atu le fa finelea. Se sei tuli atu peyele ke. Se sei tuli atu le fa finelea. Se sei tuli atu peyele ke. E ale na o nai whaafifianga mo tātou le nei whaivanga la whiawhina ua te se 10 minute le tutoi o na tāle o le tūlai. Fitu, a tāle fitu. Ia, o le temi masani whapenana tō mamoli e toi e tātou tala mai Samoa pia whapena misi a te oe. I le tau le valu le tau na lila le ngata whore le tūla e se furu lua. Ia, ilo na uina tu murumuri pe a tāle tūlai fitu o le nei whaivanga o le whiawhi. Tia maa aso leanga.
tonu lava e toi ai sei si fainga Nauna tu male alofa Ona olo vai vai Via mafuta fa atasi Lea tua nate foa I mai E tina le te leo tala atangata Ai le mawhai talulo ua lofa Nau le atua na te si la fia mea uma Aluia oi, oe a soleanga Ua se umalo le tau, tai o le vasa A tonu lava, e toi ai se si fainga Tele awala le fili Wana lepe tia Lo ua lo fafa amaoni Malelato tau mawhai E tinga le tele Tala atangata Ai le mawhai talulo ua lofa Nau le atua na te si la fia mea uma Aluia oi, oe a soleana Ua se umalo le tau tai a le vasa A tonu lava e toi ai sei si fainga La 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 la
satu ile vai lua ai mo matangi ako ai fo ile na ua tu ile vai la sami ma ela ola ko pele la uma amora fola ua tu ile tai ta fola sia uluku esile la lelei se foia la tifi ma io na podei ai te fa ai na oe ua lai no fa bene ele rosa a fai de amor sei o le siufofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. O si mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau le tio whalongalongo le Radio Samoa. Tasili mai iwa tolu amo. A matanga le nei vai o sofou o tātou wheroa i ma mafuta, whatalofa o tātou o tino, i au si mai ale whaafofonga, tala tau longo tala amata o le nei vai o sofou. O le toi maua le pāti i whaupufai e pui a ia te tau tangata. Le na fō le vai maunga tolu na manu malo ai le pāno ta tele ia au kuso le nātou sanga umawai. Ai whapena fōi, o na le manuia le sui na tau wā, mo le vai ngā whaupufai o le whaatuatua i le atua Samoa utasi, ai watoe tusi a au le tu malo pālota, i le fionga lau timu ia wele se wā ai, o ia na se eile na fō le vai maunga tolu. I le paia inga talua i nei se furufitu ale pāle mene, le ana tau wāwha tuto tasi. O le taunu unga leo le pālo tala i titia le vai maunga tolu le sa wharai le umawai. Na mafua ina ua wha mawai le sa tau aveina le no foa. Ina ua iailo na whina ngalo e wha mawai ma le vai ngai pui a ia te tau tangata. Ai avela na lango i le wha tua i le atua Samoa o tasi. I le mai o le whaitau ngalo i e le sto na ina wha ilo lau telea i le komisino whai ngā pālota. Le taunu unga alo i o lea whai ngā whiriwhiringa. Lea ia whe valu se lau ma le lua pālota, wa manu malo ai lau timu ia wele se wā ai, iwa se lau iwa sfuru ono pālota, na maua e le na tau aveina le tofi whai pule o le tū malo, le fio ngā tai o le iseu fiti ai masu, lima se lau fitu sfuru tonu pālota, na maua le sui tau vāo le vāenga e pui ai a te tau tangata, le tō whātu ua mali i tupuola fōma i sāponu. Ai wha se lau fitus fu wha pālota na maua, e le tasi o sui tau vātu tō tasi, le tō wha pua ala tamai tupuola filemoni. O le tau wha ai ui unga o le masina le nei o me, o le a tau au fiai le pāle mene leo le a wha tau tō ai ma le sui o filfilia, mo le na fōa o vai maunga tonu. O se tamali e peo na si le fia sa avea ma ministar le kāpeneta, i le urua i whai ngā māloa le wha tua i le atua Samoa o tasi. I le mai ai o le palo tala i titia vai maunga tolu, o lo talia nei se aso e wha ilo ai le palo tala i titia sa whatatasi. O se tasi o i tu malo palota, wa wha ma vairo lato sui whai pule ma le vaenga wha upu whai, e pui ai a te tau tangata, o na ua suia le na langolango i le tu wha upu whai o lo tu nei le foe, o le pūlenga o le malo. O le whinangalo le tu malo o le vai maunga tolu e peo na furisia le langolango tangata palota, e a vere sui na tau vātu tō tasi mo lātou sui le pāle mene. Wa whaalia le fionga lau timu ia wele se vā ai. O se whe au tāua leo lo o momori mai ai mo ia, i lona toi tau ave ai o le no fōa o le tū malo. O lona tū tō tasi e wha au le paia i ngā atoa o wā o le whinangalo leo le tū malo. Na whau tua inai o ia o le i whaia le pālota le titi leo wa toi tusi au ai vai maunga tolu i a te ia. Tulanga mo mua ye ngona le fatau ba ilu mo le tua. Ona le ngalo fo yo le tu malo e ala le lato fa yo mo tsenga sit filinga. Ye ngona le fatau ba ye mo le fo le fa sta itele le tu malo ye
ono le tūlanga fōi ua i whenga whitwhiringa o le kāua ai o le mele ia. O le ua manino ia i le mele le whinangalo le tūmalo e peona o mai. O le tūlanga manino a lea. Ia, o le voila sau sta ia le tūlanga lea. Ia wa le mele o le antuto tasi le o se loto lau timu ia. O le whinangalo lea o le tūmalo. Ia le sa whatinoa. Ia le voila ua manino mai ana i le whai mo le pālota ia mai. Muna erenga whastai. O le tūlanga fōi lea o le tele i o fe au uia au mai i whaiunga lea le o le pālota ia mai le mamai e tea e matua le mamai e tea tūlanga lea o le fe au tāua le wa mai ia le mea le o le whataua e le tūmalo la tūtofai puli ia mau manino ala le vaenga lea ia le voi laua nofo manino voi le tūlanga lea ia i le uto e mana o le tūmalo e to e whaisisi pa election ia o maua mau malo tofe le tūmalo I lau tūlanga o se tūto tasi. Ia leo tō pōmalai o le awa ia ingo tūlafono e fia alu seisi pati ia whamawai ia tō e whaida o le palota le titi. O le ai tū maua ia i le tūlanga lena e whiwhiri e tau ai ma tau avere tofi te ia mai ele lima tau sang. Manino le whinangalo le tūmalo le vaenga lea tanga vaia. O le au manino mai le whinangalo le tūmalo tūto tasi ia se mai alpa e inga. E leo toi whinangalo le tūmalo e toi whaisisi pa election a wa tupu hoi lan mena. Pea wa pe koe sui aifo. Ia lona winga toi whaisisi pa election e le o le whinangalo na le tūmalo matua manino mai ala to whea o le nao mai. Ma le matua manino wala to whinangalo le nao mai tendo ta pena al palot. Ia si la vola e le result al palot. Le lo manino ia i o la to whinangalo tonu ale mana ufa manino mai fo e etea. Ia tūlanga lea, ia misi ale mele o le laua mai tau iei. E maa losi al whinangalo le tūmalo e whata ua o lato to whaipuli. Ia mai o me fo ia sa au tau ta la fo iei il teimel campaign. Ia e langona al whata ua e goi le amana iei le tūmalo le vaenga mai e matua i e mau voi ale whinangalo le tūmalo i lau mai tau. I whata ua o lato to whaipuli. Le fionga lau timu ia wele se va ai o le whaipule whiriwhiria I le mai o le palota le titi a vai maunga tonu. O le whiringalo le kāpeneta I sana whonu tanga ia se temo le tūsanga le te nei. Ia toi to tongi le malo tupe uma le ainga o le pāle mia na whaalu. I lana si ngā se mua mua. Peita ina ua toi taliu mai I whanua ia November le tūsanga lava uma vai. Sa wha mautu ai le pāle mia ua mai ona to tongi uma mai le whinangalo ai. E toi whaola atu le tutongi no ia tupe le malo. O le whaamtalanga lea mai le ofisa so upo le tātou malo. E tali atu ai ni li poti ma whaasara launga. O lo whailo ai sa toi tutongi le malo le tau o le waalele whaapitoa. E avei ngase whaapea tonga fitinga uma. Ma siaki whaafo mai o lea si ngase. Wa whailo foi le ofisa so upo le malo. E leo iai ni whaamaumaunga. E whaamau ni ai na toi tutongi ma whaola ia se leni. Ai le singa ngase le taitai o le tātou malo le masina le te nei. O le o ngā tutonu o le vai aso o mawaina toe whaola tia I whanua, le fionga I le pāle mia. Ma sa tutongi uma le malo vaenga uma iau fiai le vaa le whaapitoa e ave ai ngase, le ana malanga atua I New Zealand, whaapea masiaki whaafo mai. O le aso luas fulu o me o whaatulanga le whaamsinonga whaetu malo. E a mata ona sue ai mōri mau o le tangi o lo mōri ai. Sui whaasara lau e to lua o le porkalame o le maoto vi inga I sini Australia. Ai e mua o le tango fia I le aso se furu whao le masina nei lava. Le talo sanga lea le lo I o lo tūla I mo ia sui whaasara lau. Wa fina ua I e tau fia le sue ino mōrianga. Po se strike out motion. O le aso fo I leo ua wha moe. E sue ai le talo sanga le itua leo. Ina ia vatu se whaatananga le whaamsinonga. E whaonga ai au walo viso ta inga I lunga upenga ta whailangi. E whaia mai ai New Zealand le mōri maua le ua tangi. O le wala unga o le mta upulu nei tau whaamsinonga le asfrele umawai. E le Italia ai le talo sanga le tamai ta ilo ia leone sua. Ina ia whaase se ma le fina wina o mōri anga leo. Ona ua sila le whaamsinonga ufaisi umi o ia tau avele nei tangi. Ma wale tala whenga iai o na whaia se isi swinga. O sui whaasara lau o lo molia,
O lo iai le whaatananga le whaamsinonga le te minei e malangatu I Australia. Mo nisi o fuafuanga tā ua ma le aia inga, e toe malanga mai I Samoa I le aso, e su e nai mōri anga o le whaia leo ni whaasara launga tau wha leanga, e whao ngai au wala o fesota inga wha teko na losi. O whai rola utele ai nei le wha tūlanga ngā wha le tau sanga, o le tūlanga lo wha foe ma wha tino i ngā rue ngā tūsi tala ma le au whaasara lau. Ia tunu e se lau valu se furo le rangi au fiai Samoa. Ma ua mōni mawina ele matua pa u maua lalo le tūlanga o le tātu patano. Whatusa lea le 5 tausanga taruai. I le sā ili ilinga sa whaia le au aunanga tū maoti atu stala le rangi. E tā ua o Reporters Without Borders. Wa whatūlanga I Samoa I le tūlanga 5 sfuruiva. Tusa o se furu ma le 5 stepu o pa u maua lalo ai. E whatusa lea le tūlanga fast full fa. Sa iei Samoa I le tausanga umawai lua olua 5. O le tausanga lua olua tolu na sao whai Samoa I le tūlanga se furuiva. Ai o tausanga I tuatu lua fes furuiva, sa tūlanga lua furulua, lua sfutasi sa iei le tausanga lua fe lua, ma le lua olua tolu na sao whai le tūlanga se furumareiva. Wa whaalia le teitai o le tuanga I sa tūla I le tofi pā le mia, mo le lua sfuruma o na tupu tausanga. O se tūlanga le wa iei Samoa I le wha tūlanga nga ua whai rola utele nei, Fasino le tūlanga o lo iei le whaatinonga o ngā lue ngā tūsitala ma le au whaasa lau I lo tātou o tino. Lala nā tāu te le aile me leo le mawalunga o le tūlanga o lo iei le sao le tonga o le au tūsitala. Nā tū te avea talamoni o mea o lo tupu e te tonu o le tino. E le tūlanga la sa I sa mo le suriva. O le tunu pita sile o le mawalunga le te tala whamtalanga ma le sao le tonga. O le utustale te tonu al Pasifika e sei manifsila. Whapefo I ma Australia. Sa mawalunga New Zealand ma Australia. Lela Amerika sa tu mau le e fasu lima e te mina lona wenga e makwa maula lo kwa Amerika ngai lo kako alela woli masuiva o makwa mawa ya le kafu finga o famtala moni alela fo e tilo mai ya tunu uma ya maila to sosani ya Samoa po se tunu e tem kolasmo ya ole upula le watu e momoli atu I le fua lea e fua ia tunu o lo vatu I tala pepelo I mea lo tutupu o le la e maulunga Samoa sa feos fa e tatou il tula suriva Luas furu futas feos fa e ia awa suisu ia tau sango ia le fua lea ia o le maulunga Samoa ole tulanga na e fai ngalo tato malolo yene la mai fu ye nga le fa mauni ole malele fa mauli upo lo tutonu ole te ingo tato malo e ta ua le sila fia tatai ole tunu nei tatai kalesia tatai le tunu taupuia O se finangalo le teitai o le tuangai, sunga tuila e palupe sori aisa I lele malia le ngaoi, I awala of so tai ngā le vaenga wha upu whai e pui pui a ia te tau tangata. E toru fautasi mai le 5 pito I lunga na tausini o le se ngā siampini o tu ngā fautasi, o aso fia fia o le fu a tutuila ma manua ia a perila, o le ale a wai tu ngā fautasi o le wha amna tuina, o le ono sfu fata usanga o le tuto tasi o Samoa I le masina fowu yuni. Wa whailoi se lipoti le vanga whaasala lau o le telenei tonu a Amerika Samoa. Ua wha maoni o le ale a wai le fautasi na siampini, le manulele tau sala toru, wha pea le whialo whani Samoa, ma le fautasi o le matasaua mai le motu sa po o manua tele. O nisi o mafua anga tāua o lo whailoi kāpeteni, wha pea sui o fio anga ana ia fautasi, ua mafua ia lato whai unga le awai mai, I wha anga tamai le tai o le tuto tasi. E ono fautasi ua wha maonia mai le sui komasina o leo,
O ia lo te fono e soa komiti o tunga vaa. O le asa iria le siompini o tunga fautasi i le masina fong. O tala amatai o le nei vai aso, 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ole na ua mawhai o na whaafonga le tātou tenu le tue whaasalawino o tātou tala mai Samoa. Sau nia mawhonga nātu le sui o Radio Samoa. Ia, o tu whaatasia tātou tala mai lawa le sunga fua sa ia pa io nāso whareile le tō whao tanga vaia tipi o tanga vaia. A wala wafo i lau whaafonga i mea lo tupu i lau whanua o le tātou tenu le amatanga o le neva iaso. Tātou tau pule i le ola malmalosi mai le tua. Tātou tau lia le tau le valu i le aso a tai au. O le a whapenano te maua session whapaponga o tātou tala mai Samoa. Se mali tātou proklame se vainga le talo le tau mana ngata i whane le ngata fwoi le kaleno le whainga whaiva report te mai ofisa wa ai tau i au kelani. Whanga solo i eia tau fufuanga ia o tātou i la matanga o le nei fwoi vai aso. Ona se mai tātou le nei fwoi vanga la fiafi le sefulu ma le ono tikiri lo na malu mo tātou sefulu ma le valu lo na mawhanwhana. Ea, pe o le ile talo le tau mo tātou le solangi le lei mai lava le tai ao. Ea, whanga solo mai la woli. Ea, o le alo palansi ma le tātou malu i le sefulu ma le ono tikiri. Ea, pe o ne iai. Aso a tai ao, la whapena fo na langi leile aso a tai ao. Ea, matulanga pe o le ile tau sefulu ma le ono fo ilo na malu. Whapenana reportia mai mo tātou le aso a tai ao. Whanga solo on tu le aso lulu sefulu ma le valu. I le lusu ma le tasilo na mawhanwhana langi leile tau mo tātou pitai. O la iei nei aua o la whapenana a fia le tano tau mo tātou I tai o te tasi. Ia o na ua whanga solo tu fui tātou I le manosi ma le malulu. Pe o na iei fo I le nei vai aso. Sauni sau whainga malanga mo le tātou tunu o Samoa langi leile tau mo Samoa luas frumaleiva tikiri rona vivela luas frumalelima lona mawalano. Ia o lo whapenana solo ngalei ia le tala le tau mo le tātou tunu o Samoa. Ia ua lei foi langi la pata inga I timunga mara losi le ngata foi lo savili pe ona afia inisio temi. Ia la ua solonga leile tau mo tātou paula vau le mea ia o le vivela. Pea wha pete whai malanga mo Samoa mo le temi le neilanga le ua I kako le kau manuru. Laku le Samoa lua whiko ai man vivela. Ia o nga oso ai lo le lo wha ma alili. Ia ma e kau mai ai. Ia ai mana tua ufuala au pea wha pea e te malanga I Samoa mo lo saunga le bu. Tulanga la natalo tau tanto tunu Samoa langi lei. Ia pea wha pena sauni sa whainga malanga mo Samoa ile nei fui vai aso. Se mai se vainga ngata I whale o le tanto wa tunu au kilani se furu fitu minute tas furu tau suar ngata I whale. Mau mali atu le toru minute tas furu le poa nanei. O ne hanga se fulu a lusu mare tasi minute le tu la tasi le vaveau por po na pe me ngata I whale to e sua leono minute ta le tasi le wuli ana la manu kau het sa valu minute te asfuma le lua le po na po pe ngata I whale sua te tu le lusu mare toru minute te asfuma le lua le wuli ya male no fanga muri mai pe le failo mai 5 minute te asfuma le lua ile po na whapena na sua mai ile ngata I whale to e maumali atu ile lua sumara whae le tu la tasi ile awoli ana leila. Se melo tātou le kaleno le whainga whaiva whale tonu le so, whale tonu tai au langi leile aso lulu, aso tofi ma le aso whareile, ia se ia pa ia le aso lua o le vai aso asau. Tala nao le tau marangata I wharo le tātou tenu, reportia mai le ofisa wa ai tau iau kilani whaanga solo i iau fufuanga au i tātou le amatango ne vai aso. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua whaamanu tangi tō ia. E whapea le mau, o le upu le nei tangi tō ia. E whaamatala I le tangi a le manu, ua whaama ia.
Ua le maualo na leo malie e pei o na sa masani ai. Ai ua to ia, ua mai. O upu ia e whaamatalai se mea sa whaamoe moe manaia malelei. Ai te iane ua tula i mai, ua leanga pe whai uputa. Ilona whaonga ina i se winga whai, e whapea. Ai, matua lewa o na oli le launga li ale kalesia a o lea e whaamanu tangi to ia. Ua le ilonga le mea e feo so whai solo ai matai o taota le launga le li lea. I le whaonga ina i se winga whaamau lalo. E mawhai o na whaonga le whaataita inga whapea. Ia, ma tau te asuatu vai malu i puenga i le nai tu o le tantu wainga. A vai fo i tau te whaafonga mai ua whaamanu tangi tō ia lo mātou tau mawhai atu. Ia o na pau lava o le mea ua o i haile malosi. Ia manuia lau whaasonga o le ne yaso Samoa. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e i laungangana fitu aso le vai aso. Taua ve whaatasi o whaingata Whaagalo nei mawhauwhaunga pe aisea Lea lo whana vea lea mata ua whaavae Ao nei ua vea mateu ua mamae Ama vai o timunga Ua langi lelei Te aisele pongisa Na iloa mea uma Oni aso alelei O aso ua masei Faile tonu e iloa ile moni O lo alofa Lea lo famoni e fa pena hona uinga Le nei la lo langi ua tumu I fa ao sosonga Ia te pataula I taunu ho manaonga Ama vai o timunga Ua langi lelei Te aisele pongisa Na iloa mea uma Oni aso alelei O aso ua masei Faile tonu e iloa ele moni O lo alofa After the rain, yeah, the sun gon' shine. Hold your head, better days in time. Even when it feels like you're losing your way, just breathe. It'll all be okay. Ama vai o timunga, ma vai timunga. Ua langi lelei, ua langi lelei. Te aisele pongisa, te aisele pongisa. Iloa mea uma, iloa mea uma. Oni aso alelei, aso lelei. O aso ua masei.
E ale na o nai whaafianga le nā mō tātou le nei vaenga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa fulima i tolu tabulunga tua i le tautua le tofa asiava atoni tui pea. Ea ma le tātou porkalamele nao le maufa Samo moni i le amatanga o le nei vai aso. La tua mōsisi ono whapopongo le tātou porkalamele na i le aso atai. Ao ina ua luas fuluma le tolu minute lea ua te aile i tu la fitu. Ya fatasi matatu tala mai Samoa ilona toi fa sala lawina ile nei fuwanga ole a fiafi ya pe ona fa fonga mai ile tatu watino fa talo fatu so ya lavina nai manorsi fu manuia uso fa ten fatasi mai fo ta fusi manorsi fu manuia le ngata fo ile ya ona ipa anga masani ole tatu proclame ya pe ona ile tutua le Radio Samoa se fulima iva tolu amo. Ya male tanto musika ole nei fo ia fiafilona aso ngafua o ila to fe ngai ngaluenga malu le ngalui malu le ngalui le nei fo ia fiafio mata fo to ngaluenga ya mai se la to ma male tanto por kala me mo tamalawa mata fa ngole nei fiafi ile siva gogo ole ma o la valena ole au talavo fai mai lava la to e mana o ile show saulo ala ia le matu ai so Siva mai ile manaya Alo io fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le mata inna Io tanno no mea uale ole lea Au ele au laiti So mai ile tuisi Milo loutino masi ove pe si Alui lalo e alui luga e alui lalo pe se matavili Feliu liu ai solo pe se alu ole maligi Siva mai ile manaya Alo io fai va o mali e mai le musica Si io tino e va vai e se le mata inna Io tano no mea uale ole lea Se lo fomi pe si vale uosi e la ala afa sipa solo pe e fai ma oli Fusi ma ola o paga e fa a fesa gai fogi Oia ole au kuoli Wa pe oni temoni Se mai loa ila usiva Samoa Oli fa atau salamaya mai sau noa Ila utaga no me alo sei fai malawi toa Lau mata ata ua toa Siva mai ile manaya Alo io fai va o mali e mai le musica Si o tino e va vai e se le mata inna Io tango no mea uale ole lea Io tango no mea uale ole lea O le ese tatu pu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pene mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatu pu funeral directors i le lua o na lua toru fitu o pea fiu ane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive Manukau City E tutua e lana whanau, ma lātou ta ua o ia o le manuia. E vi ia fōi o ia e lana tani. Lo o tina, whaafetai lo alofa wha maoni.
Lo le tu la foa i o i mātou le whānau. Lo le whaalongolongo ti ngā i le tau singa o i mātou. O fua i o lo alofa. Ua mātou sele ina ma le manuia. Ua lata mai le aso whapitoa atina. O lo wavanoa le nei e te awa lofa i a mama. I se tusi. O le tauwanga a le Radio Samoa mo le Mother's Day o le nei tausanga. O le Dear Mama. Faisa i tusi i a mama. Po e mai lau video i lunga o le TikTok. O le page o le Radio Samoa ua mai e tāpena i le pese whaunga. Po e mai lau video. Ao e whai tauina lau tusi. Tu uai mani ata o mama i lau background. O le ata punia le tauwanga i le aso fito me i le sefunu o le tai au. O na whaatino leo le sei i le afa le sefulu lua i le aso fitu lava o me. Moni si whamtalanga. Rili mai i le tatau officer. Lua ono lua, tasi lima i vatolu. Lua ono lua, tasi lima i vatolu. Pe whaonga mai le messenger a le Radio Samoa. Ia manuia tele le aso tautina. Mai le pūlenga ma le awhainga duenga a le Radio Samoa. Au kilani i saute, o sa ili se Samoa oe malo ai, o le Enterprise Model Group manukau o lau fale ta vale wha moe moe. O tele ta vale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau. Asias fo i le upenga ta whailangi enterprisecast.co.nz, pe wala au mai i le oval selau, 5 lua tolu wha. Enterprise Model Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwana. O se tala fia mo leo sautina, e se fulu cash prices ta i 5 se lau tāla mai le Digicel, e te anga wa aipe a lafo sau se le ni tolu se lau tāla pe silia tu foi, mai New Zealand ma Australia nga i le My Cash a le Digicel i Samoa, e ma fai foi ona maualu a vanoa pe a lafo sau tapa lusu tāla pe silia tu, mai fale o loa supermarketi ma pamu pe nisini, o le a fai se i le asfroi le aso valu o me, e ia inga o le reifa abitoa, maru e tele leo sautina, mai le Digicel. Baby, look at me. Hey, hey. When you shake up, I bring you some more. Lola mine, she mine. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima ivatolo. Radio Samoa. Le wa tula mai le tatou taimi le wati le nei foi vanga la fiafi male te tu Radio Samoa sfulime vitolo a mo afa tolu le tu la fitu. Ya tau lava ni te wa ye se fi fa manuia na so fa na wala watala la reina mo oe. Ya e te wala au mai fa manuia lo so fa now. Ya fa nga me foi ngole tatou emaili on air at radiosamoa.co.nz. Now o te fa banatu ya le tatou fa pitole na mo le sautina. Failo tusi lo tina. Ya olo ye le pese lungo le tatou Facebook page Radio Samoa e peka ilo tusi. O fainga la se tatou por kalamere na. Tusi le lau tusi. Vai ingi aka o siutina e whapipi i foi le whai mai lau background. O omiro ma le tatou pese lo wa filfilia le tatou por kalame. Ia onga e sau whai mai lo le malau mai lau tusi o le la sau ni ave lau tina. Ia tatou whai longa le tatou por kalame le na. Peke musu e ke aru koe wa ailu ki ngā po o levonga e kia iaro ki ngā po nai te rua mafuta marutina. Whai lau tusi ia ona e sauni le lau mai lau tusi. Ia tuu iei mani ato siutina e wha background mai ei. Whaatasi ei la malapese wa whilwhilia le tātou por kalame. Ia e pek mai e lau tusi au e sauni e lau siutina e mai se lava. Tātou whai ilangi. Ia le turinga si siutina. Ai te mana tua pea ia lona le lei malonanga le leia te oe. Ua mawhai una e auria mai. Ia le nei whai tausanga ua mawhai na e maua le ola mana mahalosi. Ma ngā mau mewa iai. Ua malaga atu ilu ese e peo se vai ona fa atu sa ailo unei ola so utoi pa iatu so
se avenga beata polo polo le bafata Io tatina peoni io fieta te boa fae aina si io tatua te ro Wale tu ono ina ne ala fole tu pua tu Ai so ina te fai fai upo Ai ambo ane si io tatua gano Mana tua fai le tava e mama e si ona fole Ele so fua ole sami Sei lo mai anima no si ole matani O te le ea sei tu ia le petine ai Mama se avenga peata polo polo li mafata Samoa e mana tua O nai leo leo ala i doa I le kui kuinga O tau ala la whana Ai a o atu sui suena Aua e o soi lo mita Ai ngalo ia o e nei o fipe a muro Mama se avena beata polo polo li papata Whawhiwhianga mai le penina o tia whau. Ia, a me se foi dicho tātou au foi pese pe o nei eile nei vai ngole fiafi. Nei au wha silanga whalau e tele leo tenu mai au le taina le valu. Tā le valu i ona whatasi mo foi le leo ona le atua pasta poni for ti. Ia, mo le tātou por kalame le tutu le upenga i le loloto. Tātou wha silanga o le nei foi ia fiafi. Au nei ngalo sau lo mingo le tusi o le songa. Whatasi ai ma le lolo mingo le vau filifili. E mau ai whalu penga o Samoa i sisifo tutuila mamanua o nisio tāla tu o Samoa o ala ngā upu le mata whaioi ala matai. I le whainga o le whalavelave e pei o le whaapoiponga ma liu o le ususingo a inga fe sila whainga o paolo si i whaaloalo. Whaalangingo e kalesia ma le tele o le ngangana o le whaalolonga fitu se fulu tālalo na tau. Na lo fisa lava Radio Samoa i le tolu pātolu ona Hopewell Avenue i Manukau e mawai. Mo nisi wha matalanga wala au le lua no lua tasi lima i vatolu. Lua no lua tasi lima i vatolu pe tanga iane. I le shop Radio Samoa.co.nz te whaima yeisau oka. Ia moa tātou tusile nā. Suli uma o tuia sau sio vaiata Samuela. I le whaaloalo tele ma le awa e te tauai e talusanga tuai le mamadu le ainga poto poto. O suli uma o tuia sau sio vaiata Samuela. Maona tau ainga uma i totonua au kilani. O le a whaia se tātou whilo inga mua mua whale a inga i le aso sifuruma le lua me. Lua o luono i le manukau, i manukau mo le talanoina.
o le tātou wha moe moe ia yuni lua o luono i Vaisala. Wha mole mole wha so tai mai numero le o lua tasi wha fitu, iwa tasi o. O lua tasi wha fitu, iwa tasi o, mole address, manisi wha matalanga. Wha whetai tele sai nia le nei wha saralaunga, fui mono lo isa a paraha, a se fuiva tuia sau, Max Malama, ma whamuina la iloa lo sai nia, le tātou wha sila silanga lena. Le se tātou wha sila silanga le ua tanu mai afio anga o pua o Savai. Ano foia fale mua, fale va ai ma fale seu. O tia maurulunga o na whaapea leo upu. Se ua lilingo le fongatia ua pau le tua vao ma fua malu. Ua tangata loa le vao filifili ma le a sasa ngata. Ona o matou whaatu lau lea Samoa iaupa ia sau ngata. O le a leo o iaiso matou leo. Tulou na lava. Ai whaasino tonu le nei whaasila silanga. I suli uma o alo matama whanau le afio anga o pua i Savai. O loo lala ma papa a au i au kilani nei maso o se tasi e fia tongi sana maa. A lava le wha moe le toe fausiaina o le malu tau pua i ale e whakasai tutonu o le tātou nuu. O le awhaia le tātou whailo inga i le Otara Art Center a so tolus fulu me lua o luono i le tau le tasi la wauli se ia pa i le tula lima i le afiafi. E mana o mialo a wai mai tātou swala o pule ma wha so ai. Lima se fulu tala le restala ma mana tua mai sa ula fonga. Awa le tau amateina o le nei wha moe i le ava ma le wha analo tele. Wha moe o le auli atu le nā so tupoina. Tātou whilo iai le lofo le tātou matai. Whawhetai se nia le whilo tusi, male laulau le maftanga. Alo matama whanau a pua le tātou whaasila silanga le nā i le nei whaivanga o le a fiafi. Ya, non paulana ne tātou whaasili silanga lau tanu mai tau le nia fiafi ma le tautua Radio Samoa Flimi le tolu amo. Nisi vanga te fia maramlama tili tātou whaasili silanga. Lua no lua tasilima i vatolu. Lua no lua tasilima i vatolu le tātou leina. Po le tātou telefoni le na e te whala amu le tātou ofisa ia ona e sila fia lea o vaenga wala mafo le tātou porkalame pe one iai le nei whaivanga o le a fiafi. Ya, le leila o tos fuma whamirute o na tā loa leo leitu la e valu. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aile equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le polo kalame o le malu i fale, ia fiafi o asorulo vai aso taitasi, se fulu e te aile wha. E tutu wa e lana whanau, ma lātou ta ua o ia o le manuia. E vi ia fo i o ia e lana tane. Lo o tina. Whawhitai lau alofa whaamaoni. Lau le tu la foa i o i mātou le whanau. Lau le whaalongolongo ti ngā i le tau singa o i mātou. O fua i o lau alofa. Ua mātou sele ina ma le manuia. Ua lata mai le aso whapitoa atina. O lau avanole nei e te awa alofa i a mama. I se tusi. O le tau wanga ala Radio Samoa mo le Mother's Day o le nei tau sanga. O le Dear Mama. Paisa tusi i a mama. Po e mai lau video i lunga o le TikTok. O le page o le Radio Samoa ua mai e tāpena i le PC whaunga. Po e mai lau video. Ao e whai tauina lau tusi. Tu uai maniata o mama i lau background. O le ata punia le tau vanga i le aso fito me i le se funu o li tai au.
O na whaatino leo le sei i le awha le sifulu lua, i le aso fitu lava o me. Mo nisi whamtalanga, rili mai le tātou officer, lua ono lua, tasi 5 lua ono lua tasi 5 pe whaonga mai le messenger, a le Radio Samoa. Ia manuia tele le aso sautina, mai le pūlenga, ma le awhainga duenga, a le Radio Samoa. Show
Yeah, my darling, usile whaafonga I say a tala noa I o momoonga Ele tio a tala Solomona E peo le oti o le malosi o le alofa Ia a laua fionga Ma baila awanga I lo une iola Ua a lava oe Ma tumu lo ufa moe moe Le forma io le tamanu salu pepe La foia I fogava a tele Kalue oe mole malo meleke Ai o fasanga I le fe au lau tele O le tula fono leke o meteri To ese le tutusa e le tutusa A fai to ese atu fai mai e le tutusa E sili la o na faa uma O ata upu e o le amasua Ai o te faa tali pea I se fua O te popole pea o mana tua Le ina na sunga seisi atu pua Le pe oe o le ula e se tua E tale tupa e fai o lona lua Awe I tae manua mao I le ngaluna o na faafua Malanga na luto atasi Na lutia ipe au ole sami Toe taiane ipe au wala Vai mai wa musule te ine tau sala Fa amoe moe ngā wale awala E lele se a e la male tio tala E le fai e so uloto Ai tulo fina ngalo Wa mali e lau fa alo alo O ita o si unga pepe E lolo lava I le angi a le matangi Ai o te pese pea ma o fai loa Leo au se tupu po se li I mauoa E le o ita poia se tangata poto Po se aloa I Samoa A o ita nei lava O si tangata noa Wa uma fo I ona e loa Ti o taloto wa malie Toi fua teine o meleke O le apo I si ali ini usila E mama o le fasalele Ua malie lau fa alo alo O le apo I si ali ia o a o Aeta tau fai sa ili Ma fa a tali tali pea I se aso Aeta tau fai sa ili Ma fa a tali tali pea I se aso Nei whawhiwhianga mai laura sei le ngata foi leo le penino tia whau. Whantano whatu isa uso ia mareko le ngata foi leo le whatua ia nesa a kiong. Ia ma le whanau le mafuta mai Wellington ia lo whantu whaftel whatasi mai ia marisi o tātu paanga. Ia lo mai tawatu wa tāle tu le valu whatasi me foi lana au auna whawhianga inga pasta poni funti. Ia ma le tātu porkalame pei ona masani e o le tutule upenga I le loloto. Ia wa foi le whafunga mai o le tātu tilo usi mai le whafunga e se whapoponga o le tanto porklame o le nei fo ia fiafi.
You're all that I need. Lord Jesus, you're all that I need. Lord Jesus, I am nothing without you in me. Lord Jesus, you're all I need. Lord Jesus, it's your healing that I need. Lord Jesus, it's your healing that I need. Lord Jesus, I am nothing without you in me. Lord Jesus, you're all I need. Only Jesus, you can see me and know what I'm going through. Only Jesus, you can touch me and heal my broken heart. Only you, Lord, can restore my joy and laughter back into my life. Only Jesus can satisfy my soul. Mātou whaafitai atu le tua. Whaafitai te mā. Whaafitai te le nei fiafi e lau te tai mai o le mātou ola. E le manuia, le malosi whaafuina mwhai o le mātou mafuta e le nei fiafi. Ala e lau tau singa le nei aso foi o mbai atu sa mātou. Iai whi au mga ruenga sa mātou whiwa i runga o le tele. A le nei wai au mai alo mātou ola le nei fiafi le manuia whaafitai le tua mātou whaafitai le whaapopo le nei aso i o mātou ola. Whaafitai le tua i me omalava na i whaamuia i mātou nei aso te mā. Iau mea lofa ese o au whaamunianga e whaamuia i mātou. Whaafitai le tua i lau wanga le lei ala ia Yesu lau whaaulitanga. Mātou te whaafitai atu le tua o na le ola whaalenganga. Mwhai ono mātou maua le whaamoe moe o na lau fionga pa ia o loa o ina i mātou. Whai ono mātou loa lau whaaulitanga mo mātou tausi ai. Whai loa mai ai mwhaamanatu ia i mātou lo mātou whaamoe moe. O mana e saunia mo i mātou le tua e ale lau upu o mātou. Whao ngā ina ma whaita wina i le aso ma le aso. Whaafitai nganga pa ia i lau mawhutaina i mātou. So soani le mātou savalinga. Pe ono mātou i fo i nei fiafi. O i mātou le tua. O tangata lava e whapea o na whaatau waa. Leise malosio ia i mātou. Leise ato o toa e leise mea mātou te mawhaia pe a whaia o noma oe. Whaafitai le tua. Me uma o e whaia mo i mātou. Whaafitai le tua ono Yesu Keriso. Whaafitai ono leola.
Whaaftai ono le malosi, whaaftai me umatama. Vi ia lau swafa, a lea fiafi mātou wala watu. Se e anga le mai, ma whaatasi mai, ma futa mai, iai mātou. Nā atu le mātou mta upu le nei pō, e umo le a mātou whaia, le a mātou talanoina, tala lau e fionga whaawina, mo mātou whaalongo iai le tua, alofa mai, ma ia e whaamanuia i mātou ala la upu. La sa mta upu le a mātou talanoina le fiafi mātou talom tu inatu i atu o e ta mā whaamole mole, se ia lofa ma whaamatala ma whailo mai, le tua iai mātou le winga ma le tā ua, o la upu le a mātou talanoina le fiafi. E se lava se nganga i ono whaalave ma whaasalave ina le tua, lo mātou sangisangi atu le fiafi fi whaalongolongo i atu e awane isa nganga i whaalave ia maua le taimi o lau whanau whapenao na whaatawa ina ai le tua na mātou whaalongo si o ni whaiwina le mātou mata upu whaaltuspa ia le fiafi whailawa le whaamnianga mo i mātou mātou te whaangaina wa le soifua whaalenganga lo mātou o lai whaamnuia i o tangata le nei pō o ia le a mātou mafuta mo mātou whaalongolongo i lau upu lo mātou tua. Ia, mātou dinatu i ato e le tua, o i lava fo inisio maua i ni whaingitama pōpua ngā, ia ona o whawhita auli ma mawhitianga o soifua nei a maise lava lau ia i tono na i o mātou ainga te talo. Ia o ti ai lau whamaisenga, maise i a loto whaavavau ma le whanonoa, ona o lau wala aupa ia i tonu na i mātou ainga, whamanuia i o tangata Samoa, whamanuia le tua i ai mātou umale nei i fiafi, ia fo ia tu pēlevi inga ia te oe, ona Iesu le mātou li i o mātou te talo atu ai. Amene. Whatalo what fo i le fiafi i lau whasausaunga Samoa, e le swafa manu malo Iesu le tātou li, o le tātou whaola, o te whatalo whatua i le ia o le tātou tunu, e lau whasausaunga fo i nei pō, ma lo le soifua maua, ma lo le langi mama, tātou toi whailoi fo i le tātou Paul Klame, pio na masani ai, ia o le tātou Paul Klame, leo tutu le upenga le loto, la o tō auna leo poni fonti, ia la tātou ma futa fo i le nei fiafi, vi ia le tua whaafitai le tua, tātou maua file mul nei teimi, te tai mai eilo tō soifua mso mātou ola, ma whai ono tātou tu e whaafsangai. Mo si o tātou tal no i le upo le tua, whatalofa atu i le nei fiafi au na le tua mo tō masiofo i so sto vine, whai o e mafuta ma le fiafi whatalofa atu i atoe, le au na le tua, ia mese foi, ia le whatua, whatalofa atu ma le ngang fia, ma le ngang whaaloalo. Whatalofa i le malu le tunu, o lo whapenao na mafuta mai, tupu mai e o si o tātou tunu, ta mamatina mātutua, o lo whapenao na tāpoi mai, ia matatalo mai, e le alo whaiva o tama whanau o Samoa i le aso, ma le aso e maise foi i o le ngā luenga, mātou nei o le au o staulanga, whaafitai la au tau talo, vi ia le tua, whatalo whatua i atu tau, ma le nganga fia ne fiafi, ma lo le soifua maua, ma lo le langi mama, whaamuni atu le tua i atu tau, whatalo whai nisi o lo mafuta mai tono o mauta ngase, tono fo i o mauta malawa o lo whaato tolia le malo le tunu, whatalo whatu ma le ngang whaalo ni fiafi, le suafo Iesu, whatalo whatu inisi o lo mafuta mai tono o whalpuipui, ia te utou uso ma tua whawhino, tuli utou whaasalanga, whatalo whai ia te utou ma le ngang fifia. A me se foi ia whatalo whai le au whinga luenga le po, nisi o lo ngā lulue, so se mea lava e ngā lue mai le fiafi, tono o mauta malawa, tono o ta vale lunga o tele ngata foi leo tono fo finga luenga fatalo fatu ya tu tol ni fiafi swafo Iesu fatalo foi le mamalu le tunu o lo fa penao na no fo mau so se vaenga o le lo langi o lo tato au mau no fo ai o vese tunu o lo e mafuta mai ai o te fatalo fatu ya tu ni fiafi swafo Iesu ma lo le na lue ma lo sa ili malo famlia tu le tua e po fe lava se tunu o lo e mafuta mai ai ang le tua ma manuia tu ya tu le na me te no foi si o ainga ia masa ele manuia o le tino ia me se ia o le soifua whaalenganga e se le tāua so se mei alu e Samoa e alu lava malana whaatu tuanga te le tonu i le tua na te le tu lafo ina fo i le tua e le o langa whaalenganga so e via le tua
ma o le nei mafutanga mātungo fie, tātou wheloa i ai i le manuia o le tua whatalofa. E nisi o lo asia si mai tonu o aukila nei, mai Australia, le ngata foilea, ia o Samoa, Amerika po whea lava se atunu o e malanga mai ai, mai asia si mai tonu New Zealand, mese lava aukilani o lo o mātou whaasala lau o tuai, whatalofa atu. Ma le nganga whaaloalo nei fiafi. Ia, a pena fōna whatalofa i se tasi nei fiafi o se teimi mo mua le nei, whaatoa e whaafonga mai ai nei, Paul Kalame o le tutu le upenga i le loto, whatalofa whaaptoa i ato o e le uso ma le tua whine i a Keriso. Ia, tātou mafuta au e te Babelu esi, ai mafuta mai, si o lawa ina whaewina le tātou Paul Kalame nei fiafi. Ma wai fo se mea o ngā whaale nganga, le ngata mo oe, ia e mo au, mo tātou uma. O le upu o le tua, o le upu tātou te manui ai, whaale nganga, toi vi ia le tua. Ia, watalofa fo ia sau le fiafi, ma ngā lue atu masau, ma lo sau ngā lue, ia lava le tua. Ia, o le le fiafi, ia, te loa, ia, sa malo lo fo ilea, ma ia sonu vai tu nei ona o le aso malo lo, le Anzac Day, ia leo a tātou toi o mai, toi mo fo ni lao tāua, teimi tāua, a mano sau ni le tua e whaua il tātou por klame, o le tātou mta upu, whaatus pa ia e peona masani ai. Ia e vi ia le tua, nei fiafi, mela lea ia, la tātou sa olo e le a fionga pa ia le tua. E alo te tonunga o le e te tauma o no mea on tātou tala noa i le tāua o le sautina, wa o le sautina lea o le a so mai nei le vai asfo, le saa. Ia, mai la lo manatu whapea, toi lua tātou mta upuna tu toi le tusia ngā luenga o tātou mta ufa solo, toi lua lava, toi mta upu lua fitu, ma le lua varu. Ia, o le a una ia tula ngā i le vai aso le la sau nei. Ia, e wha wau el tātou vaenga ngai tu toi le tusia ngā luenga, ai lo manatu se i o tātou tal noa le tāua o tina. Ia, oai, se le tāua tele i tonu o so se mafutanga, tonu ainga, tonu e kalesia, tāua i lava tina. O tina e iailo lātou foilele whaalangilanginga i tonu o tuspa ia o i lātou o leola. They are life. Ai moni lava. O tina o leola lea, o le winga lea, o le upu e tau, o le mothers. Ia, o leola. O ia, o leola, o ia, na te au maia leo la fau. O ia na te whaana wina mai leo la fau. E le lalolangi le nei. E te le lava la mata ua le matu pala tina, me ta o tina mothers. Awa tātou vava ai fo i vaenga ese o soifanga. Tonu e kalisia, tonu ainga, tonu o mafutanga, whalapo putonga, so se mea tātou te iai. E manuia lava mea oma ona o le ngā ruenga, ale mene o le tau o le tina. Me whana le se tina e tu tono o se ainga. E pi fōlinga mai o lo i eise vaenga te le o lo o amanoa. There is a big gap if there is no mother in a household. E lo luinga la, i ele whapea la o le a pona tia ai le loto se tama o no fufua ma. Whane tina tia i fua i sau fuafuanga ma sau filfilinga. Le ai a whaila ma okei, ma seki oe, na oe, no futu o tasi, ia, ma le whanau. Seki a, ai ei vaenga ese le tā ua tātou te vava ai. E pe ese le tā ua i te le ma le mana o mia o le mene o le tina i tutonu o le ainga. O nei te le lava mea e le umana tō lau. Le tele o mea mātango fie. Ma mea foi o le ale eiso na ato o toi tonu o se ainga, tonu o se fale. Pe a whai au noa se tina ma se ainga. A tātou vava aila e le tuspa ia. A wai te taun tātou o le tuspa ia. E tele o tina. E mwhai anō tātou o mai ai. Ni tina se to tele tātou te tala noa ai. Ia. Ai mana ia lava le mai ngā se tina se tō tasi. Tātou te tala noa e wā ato tele fu tina, ia,
e pei o le a whasala lauina fo i se autu. Ia ma se tāua o se tina se tō tasi. E ma whai ono tātou maua mai ai se ute, ia po o se wha autu. Ia po o se wha tāua ina o se meta o se tina tō tasi. A mai tu tono le tuspa, ia se tina se tō tasi se o tātou tala noa ai. Pela no whai atu tō tele o tina i tono le tuspa, ia mwhai o tātou tala noa ai. Ai tasi lava se tina e mwhana o maia se o tātou tala noa ai, e ngō ia yoka peta. O le tina e ngō ia yoka peta. O lo maua mai ia whaamtalanga o le tina, i le e soto mtau mua, o lona mtau pulua, ia whape fo i le mtau puono, pa solo atuanga i le tusilea e soto. Le tala o lo o au mai ai ia le tangata nei po le tina le nei, e ngō ia yoka peta. Ai ui e leo tā ua ai lona i ngoa i mata upu mua i le mata upu mua ma le mata upu lua. Awa e pēna na ta umai o le awā i a malana tane. Ai leo mention mai e le ngoa yoka peta. E le mata upu lua. Mai se le mata upu lua. Ai fato a ta ua mai le ngoa yoka peta i le mata upu ono. Ta upu ono o lona whai pue lusfuru, ona o le talaina o le ngafa o mose, e wā le tātou talanoa i le tinale nei o yoka peta. O yoka peta, o le whawhine nei e whanawina se tangata, e ese le matautia o le nei tangata i tono le tuspaia. O le tangata nei e ngoi a mose. O le whawhine lal nei, o le whawhine tō tolu lana whanau, o mose la ele titi, matua le li leo Arona, so o leo Miriama, so o leo ma mose. Ai le lei pe asi o tātou whaita wina, sina vaenga mai le tuspa ia. Tātou te vava aianga e le tāua tele o le tala, o le whamtalaina, o le tala winga ia yoka peta. Nā le whamtala mai le mata upu mua le mafuanga nā laio nā liali mai le ingo yoka peta. Ono le mea na tupu tonu ai kupito. O le mea utupu tono ai kupito, ia. Ua whaato o te leina le nu. Ua tupu le nu. Malo losi le nu. Nano nofo i ko sena i le pito nu po le itu o le nu. O ai kupito sa tu watu e no nofo ai i a tangata Israelu. Ai ona ua tupu tele la le nu. Ua tupu matautia le lau. Le lau siusi o le tutupu o le. E le ngata tutupu a le malo losi o le ata mamai o tangata. Ona oso e lole o le loto vale ia po le popole vale fo o le tupo farao na ia vai taimi. O faisi popole le tupo, manatu le tupo whapea. E tauna faisi tonga fiti le nuu lea. E nei te iwa vele nuu lea o na fili. Ma se nuu e toi whaeto i lorina i lantou. Wawaila ia i le mata upu mua. Ia, nai whamatala mai ia i le whaipusuta si o mai lalo. Ia, a venga ma mafa ma mea wo i le nuu ia e pite iane vai atu farao matuan. A le malo losi o tangata nai ta o mali whaipusuma le lua watu o tu vale i la tau ono le whanunga Israel ringa ua popole. Ia e o tua ilo isi vaenga o le mtau mua. O nai tau mai ei, whailo le ai wala le li lea o farao. Malana council le pūlenga o le nuu. O le a whaisa wala e whaavaivai ai le nuu lei pe to e sea i ona tangata. O le a wala e whai. U whatonu i e whawhine whaatosanga. A whana nau pepe. A whana nau maini tamatane. O na whasioti lea. Na vele tia i le vai, i le naila. A whasao na o teine. Na e whasao i le matau whaiposu lima ngai lalo. E o na whai lea e tinane. E amata o na whaile le ngā ruenga lea e whaatosanga. Ai oso le mata ta o whaatosanga. O na rātou le whaia lea. Te le rola i pena amata i a pele i whaia e whaatosanga se mea ngai sau mai o rātou le whaia. Ai sea. E whai mai i a rātou manatu whaatosanga ia. E ese lava tangata i kupito ese whawhine e Peru po whawhine Israel. E le mon mano rosi. Luinga e fiu e whaise au wala fo i lea e tau
fasioti ai pe faisi awala ina ia awaina I whanau ia po e malo losi whawhine. O luinga wo oile mata tau I whaatosanga nei la jautele fia whaia le mea lea. O na whaia I lola ia lea o le fuafuanga I le whai unga al mtau. So se whawhine alai whanau e peru. Tiai, ta tiai ala tō pepe o tama, o tane, ta tiai umai le vai, e vasao ia na o tamateine. Na whamaila le mata upulua, walua ne fo ile tasi tangata o le ainga o levi, wa whaia awa I le afa fine o levi, ia o ioka peta lea, ele o mention maina longa ingoa, a o sau lesi lava tangata o le itu ainga o sa levi, wa toe nofo I lesi ate ne o sa levi, ina ia fatu poi fo le latou tribes, le latou tu ainga. Whamai ona tō leo le whine, o whanau mai ei le tama. Tamatane, o ia I loa o ia o lale le tele, o na ia nana lea lava ia teia I masina e tolu. O le toe mawhai o nana ia teia, le mwhain toe nana. Wa avele o ia, wa avele mo ia, o na avelea mo ia o le ato kome, o ia pulutia I le pulu e Mary, ma le pulu sa feta. O ia tuu ai le tama ona tu ina atu ai lea I le vao lo nuinga, o tuu I tutonu o le ato kome lea ia mose. Ona tuu lea I le vao tutu, I le au vai o le vaitafe. A ua tuu mamao atu le tua fafine ia I loa pe iu I fea pe fea o ia po Miriama lea. Ona aluifo lea o le afa fine o Farao, I ta ele le vaitafe. O sa vali ane fo I mana ngarutene I le au vai, o le vaitafe, ua I loa atu e ia le ato o loo I le vau tutu. Ona au atu lea e ia o lana au na vafine nanti au maia. Ua tatala ina ua I loa ai o le tama fa auta fo I ua tangi le tama, o na lofa lea iai, o fa peane, o so le fa nau sa e peru le nei, ona fai mai leo le olon tua whawhine I la whawhine o Farao ia pe o leo o te ele mo e le teinel nei o Miriama. Fai atu I la whawhine o Farao. O te alu e a mise whawhine fai lele o sa e peru e sau ia te oe. Na te tausia le tama maa oe. O fai atu le whawhine o Farao ia te. I nā alu ia. I le ua alu ane le teine ma wala au I le tina o le tama. Ia leo wa wala au. Ia le teine I lona lava tina. Ia yoka peta. O le tina fu yo mose. E sau? Ia vai e le konfiki ala vaanga lea. Ona fai atu leo le afa fine o Farao ia te. Ina ia e avele nei tama matausi ai mau. O te avatu ai fo ia te o ele tutongi. Ona avelea o le tama ele fafine. Ua na tausia. Ua matua le tama. Ona ia avatu lea ila afa fine o Farao. Ile ua fai mana tama. O ia fai ngoa ia teia o mose, o loo whaapea ana, o loo whaapea, a wā na outo ina e o ia nei le vai. Ia, o le tala lana. Ai, o le whawhine leo i o ka pita. Ia, e pei e fōlinga mai, e whaale I longa so na tala mai tonu o le tūspa ia. Ai pe fōringa mai e sili atu ai le tele o whaamatalanga e winga I lana whanau. Ia o Arona, o Miriama, ia Mamose. Ai o ia o se whawhine, o se tina sa ia whaia ni whai unga matautia, ma le maa ale. Ona o lea lofa I siana tama o Mose. E le ni whai unga whaingo fie no whai e yoka peta, pēr tātou wāwa ai e li tala. O se whine sa ia whaasa tauroina mea uma ina ia mawhaio na la vea isia na tama. A o iai le whaasala la wina o se whaatonunga lea mai le tupo Farao ina ia whasio tia uma tamatane o le nuo Israel e whana nau mai. Lafo I le vai. A lera nau whaamatalaina I le amatanga. Le mafua anga na lai o na whaia le nei mea aisa. Ona ua atu vale le tupu. Ua, ia ile popole o le tupu ile me ono o ile malo ai kupito pe a fai. Ele tau fai ti tia mai le ma losi tele.
O le nuu, ai mai se au tamatani, o au tangata malu losi, o tangata tamamai. Alvesiri la ne fiafi usom tu vafini. A oani le sona, ta ue mwhewno tatu o ina mai ai le tala le nei, i le tina le nei, i le o lango le tina le nei o yoka pita. A ta pena tu e foi o tau tina, ia mole o sao tina. O le whata ua na o le fiafi nei, tatu tala noa ia yoka pita. O se tina e o ina mai ai tatou ni mea, ta ue tonu, o le tuspa ia i le tala i winga ia yoka pita. E longa mai ia yoka pita, i le tā ua tele o le menei o le alofa wha maoni. A sincere love o le alofa ai moni. O le si mea e tā ua i tele le tala nei a yoka pita. O le wha tinoina o le wha tua ola. O le wha tinoina o lona wha tua ola. O le wha tua e ngā ioi, na ia whai ai mea oma malona teritonu. E le ai se mea, e le ma whai o na whai e le tua, na whai malona wha tua. Ma lesi mea tātou te o ina mai e le tala nei pia o whai tau i ai mo vava aile, au le linga le ia ngā ioinga uma o le tala nei. O lesi mea tātou te iloa mai i whawhine nei, o le mele tau o le to a file mō i tonu o mea whai ngita. Self-control, very peacefully in control. Le ai se popo le vale. Le ai ma se fefe, le ai... A mo sa i le fefe. A o le mea atoa. Sa i le toa fi maalie. Le se ngā ia, le se popole. O le si mea tatu te au ina mai fo le tala nei. E maua i mai fo le tala nei. I mea na whao ngā ina, ma mea na whaia le wawhine nei. O le tau o le mene o le humility po le loto maulano. O se meu tātou mawaianga i ai le tau o tele o le mta upul nei. O le mele lau tātou tala noa le nipo le tala nei ia yoka peta. Pea no whai atu, e le wha le tau o tele ma na o le wha alua e ana tau mai le ngō yoka peta. I te tonu o le tuspa ia. E le pe o lana wha nau e famous ke le ma well known i tonu o le tuspa ia. Al menga e sel tā wai te le lal tātou tel no ia yoka peta. Tātou te au ili ai po ani malu sianga o ani mele lei le o langa o yoka peta. Le umana u ta watua. Mea le am whaiona o inai o ele tina le te whanongolongo mai. Le ngata o ele tina a o tamā fo ima tangata uma. Tātou uma. E o inai tātou. Mo mon tātou wawa i le winga o le ngoa o yoka peta. O le winga o le ngoa o yoka peta. O le mamalu o le tua. The glory of God. Ia po o le atua o ia o le mamalu. Pe na o le atua e o le mamalu. Ma le vi inga. O le vi inga all the glory and honor belongs to God. Le winga ngā o le ngō yoka peta. Tāla whea ngai le lei ala le winga o le ngō yoka peta. Ma le whao ngā ina e le atua o yoka peta. E na te tāpena ina le wha o le tanga. O le tangata o le aia lavea ina le tamalea. O le ata o Mose o le ata o Yesu. O ia o le whaola. So Moses is the symbol of Jesus. O le ata o le whaata o le whaola tanga o Yesu. Tā ua tele la ia, e ni mea o le amwhauna o tātou wawa ai ai, e le tā ua tele o le whao ngā ina e le atua, o Mose o le whaola. O le mele lena whai e le wawhine lea, na ia tāpena ina le whao la tanga. O le tangata na te lavea ina mai, ia le nu o Israelu mai le polonga. Mai le nuo i kupito. Whao ngai le atua le whawhine. E whaailoa ailo na mamalu. God used this average woman to reveal his glory
within the heathen nations of the world. Whaeloa atua i le matautia o le mamalu, ma le sirisiri ese o le atua i tutonu o nuu whapaupau. Na whapewheo na iloa le mamalu o le atua i leo lango Iokapeta. Whalongola? Na iloa i lo na whaatino ina o le meta o le alofa whaamaoni i ate ai, i a Mose, le pepe, o le a awala mai ai le wha o le tanga, o le a awala mai ai le mamalu ma le matau tia o le atua i luma o Farao, mai le tamalea. Tamalea la alu e apia i luma o Farao, ma whailoa atua i le mamalu ma le matau tia o le atua o Israel. E lenga teilea, na whaalia le matau tia o le atua i le whawhine lea, le mamalu o le atua. E le matau tia o le whaatua tua o le whawhine lea. I lona saunia lea o mea whaatau waa. O a mea whaatau waa. O lona alu i le auwai, whati mai ai mo meo le vao le tau o le kome. O a mea pisel, kai pio se ki, foi le sa pio se ti, foi le ki sa moa. E ola lau te tele o na lau tu sa saulunga. Ai ola i au tafo le vai le menga ko o le kome. O le singo le sau tono le tuspa ia o le fiso e le se senga ma le kome i tono le tuspa ia umatatu o ia nai fa nga mai i saia le upu fiso a o le o fo le push rush la ba le fa Britania tu sa le ia fa Britania no luinga o le kome o le la aulea ai na alu no so voi lo fine pa wale o le awala e mawai fa o le tanga mo le tamale o le alu e whati mai i a lau o le la aulea. Ia. Nā mai le tango e la langai e su i ona lava lima. Ia, ma puluki i le pulu e Mary. Ina ia mawhai ai ona waterproof o wane i sao i eise vai. Tātou te o i le whaamtalaina o le tāua o le menge o le kome. Tātou tala no ai, il tāua, te whaamtalaina au ili, a me se tu whaatasi ma le tusia i saia. A le matau tia leo le whaatua tua o le whawhine lea, i nei mea whaatau wa, na ia saunia, e tu i eisia na tama, na whaatawhea lea, ai awala mai e le wha o le tanga, awa saunia e le atua mea umala, e la vea i al tama le, lango le tama leo le tama o le wha o le tanga. Na i loa fo ile mamalu o le atua ia Iokapeta e lona toa fi malie le ai se vevesi i tu tonu o tofu tu fonga. Within trials there was no trembled. Le ai no worries, no panic. Le ai ma se popole o le whawhine le. It was under control. She was under control by the leading and guiding of the Holy Spirit, the Spirit of God. Matua i toa ale fine lea. E alanga i loa le toa ale fine lea e wha i loa le mamalu le tua i lona o langa. O leve vesi solo ia fita e su e kama, su e tama i o whananau. A o lea e mawhai e le fine lei i lona toa fi maria. A wai fasioti pe ana maua. E tolu masina na ola i pele tamalea. Ele i maua e fita. Ele ata mai o le tinali nei. I lona matau i le atua. I lona toa fi malia i tu tonu o poponga. Ma whaingata, ma mea ti ngā, ma mea o leo langa le nei. O la eve vesi solo fika ma kao ma pelu ma. E su e ka maiki. Ai ma whai elwa whine lei lona toa fi mali. Ona ia na nā ina mose. Ele i maua. Wa ana maua ele ngata e tongi mose ele sami. Tongi mose ele naila. Ai fasioti ma le whine le aisa. Wa ia soli il tu la fono. Wa ia soli il polo ai. Whai lole ma malu le atua le neiva whine. Sai lole ma malu le tua ia Iokapeta. A se wa fine na o le wha lua lava o na ta ua lona i ngoa il tuspaia.
Na ile soto e ono le fai po lus fulu lo ta o le mo mo le ngoa o yo kopeta. Fa mai wa fai a va foi amaramo ia yo kopeta o le tua fa fine leo lonta ma lo no winga o le antio amaramo ia yo kopeta. Fa mai o le tua fa fine o lona tama. Na ia fa nau mai fo ia te ia o Arona ma Mose. O tausanga fo i na olai ama ramo le tamamose. Se lau tausu malfitu. Amen. Ai fato atu e tau mai ale ngō i o kapeta. I le numera e luas fulma le ono fai upo e limas fulma le iwa. Famai, o le ngō fo i o le awa a ama ramo. E lang tau le ngō le fingi lea. O mo meo ngafa. Ai lo tau mai i sisi mea tāua. O le talanga o ngafa. Mai o le ngofo o le awa amaramo o i o kapeta o le awa fine i o levi na wha naua fo e ia o Mose ma Arona ma lola tua fo fine o Miriama. A tonu a mese ala uskolo tu spa ia. Ia matangata e la tu te manatu i le whatau waa o le fo fine nei. Sarona la tu loe li se tae wa tele o le nei ngoa i o kapeta. Esa, ele o se ngō tau al tuspa ia. Ai ui le tā ua i le manatu o le tangata. Aina nofo le tustala o le tusia e peru i le whengainga fau. Matuu i ai ia i o kapeta. Malana tane. Ona o le matautia o le whātua tua o le whawhine nei o i o kapeta. Tau lia fo ile lisi ngai ai le whengainga fau il tusi o le e peru lon ta apo sumaltasi. What we call the Hall of Fame. Polo i eitanga ta wha tua o ma e peru le whengainga tuai. Na e wha lau mai ai le lisi o tangata mtauti. Ai te loa. E ui le manatu ma mafa i ai o tangata i le whawhine lea o ngā le wha lua lava. Mai o le memonia. Na pau leo o le tangata o le eitu tonu o le lisi leo le Hall of Fame po o tangata matau tio au nā le tua le whengainga tuai. Nga pau a leo le tangata o lo iei le lisi ngā, i le e peru sumaltasi. Ngā le wha lua lama o na mention pe tā ua mailona i ngoa i tonu le tuspaia. Na o yoka peta. O lono winga, e matau tia mea ia na whaia yoka peta mo le tāpe na ina o Mose. Tai pea le matau tia o le atua i lona tāpe na ino Yesu, mo le wha o le tanga o le lolangi. Tai pea o le matau tia o Noa, na ilo ai le mamalu o le atua i lona tāpe na ina o le vaa. Awai lea ma se senga o le vaa lea na whaia Noa, ma le vaa lea na whaia le whawhine lea. Ne tamai ato lea. E whai ngō le waa o Noa o le Ark, the Ark of Noah. E whai ngō fo i le wha Bretania le tamai ato lea na whai le lo matua lea. The Ark of Pushrush. Whai mai o le ato, ringo le container. Whai mai o le ato kome, langa o le la, o laula au o la lai o le kome na sui ai. Ai ala na wha ingoa o le Ark, langa o lea puluki le pulu tā ua lea, ina ia aua ne isao i ese vai. O le ata o le waa o Noa, o le ata fo i o le wha o le tanga. Na wha sao i nai, Noa malona ai. O pe na fo i la le ata o le tamai ato lea. E se le, ele o se ato te le na paual mea o le wha ta atia e le pepe i tu tonu a o mai e se tā ua, uma tātu tala Noa ai. Tā ua tele o le whawhine lea. A tātou whaita wina rā le tala i le whanau mai a Mose o som tua whawhine, nei le soto e lua. E tātou te leo mawaile ngō i o kapeta. Alo tā ua mai whamai sā tō i o kapeta. O le whaatoru lea. O lo tā ua mai fo i sā ia na ina lana tā mai na ua whanau mai mō masina i tolu. Ma sā ia whaia se ato kome e na nā ilana tama ina ua whanau mai. I mean, ina ua le mawhaio na toe vava ai, ma toe tausia, o matua.
a o tuulo i ai tonu whatwhea. Me mo ia sa li ina ina e yo kapitala na whanau mātutua aisea. A wafo isa le mana o mia. Ai ola na tamalo na tolu moselea. Na mana o mia lo na whaia. O ana whai unga ma tautia ia. Na nāle tama. Alu e whati mai la lao le kome. Au mai pulu e Mary. Ta pena masaunia le waa mo le wha o le tanga o mose. Na ia whaia le whai unga o le atuula na tama i lunga o le vai ma wha ta whea. Tautia. Whewa i fita e kupitu tu tono le nu o ko sena e siaki uma a inga o lo iei whawhine peo nau taua. A o lai malu le lei e le whawhine le nei o yoka peta. Ia le tama o le wha o le tanga. Amen. O ani le sona, ani si vaenga o ni le sona o ina taua tatu te o ina mai le tala ni iau yoka peta. Ia e ui ai whaale tele ni mea matautia o lo tu sia mai ai ia le ngole ne o yoka peta. Ai o lo tātou o ina mai ai ni le sona e tā ua o ni lui tau ma mea umana, nisi mea umana o whai atu ai. I le tina. Ai maisea o tō o tina o lo mwhanu whaalongo longo mai le ne whiawhine. O ni lui tau mai le tina le nei. O le tina na matua moni lona lofa i lana tama. O le tina na matua i moni lona whaatua i le atua na ia whaia ngā luenga i le na nofo ai na tū lunga whai le me tau na whai. Mana o mien tina whapena, mana o mien ta maa whapena. I le ngā le whamei whaatua tū lunga anu e whati mai la lao le kome. Whai se awala aisa tā ua le tama le au e maua. Ta ua le tama le wa vat, ta ua le whanau. Whai se mea, whai se awala. Ina ia whaasawina, ina ia ola, ina ia matua, ina ia whai le tama lea. O se tama o whamunianga. E le ngata mō lou ainga, mō le malo, mō le lalulangi. Ai aua tātou te whaata mala i ai whai le whaiunga, tūlunga lo whaatua tua, e whai se ngā luenga. O le alofa moni, tātou tala noa ai. O le alofa wha matua. O le alofa e te ai le fefe. Me ta o le alofa monia. A sincere love. O le alofa moni e te ai le fefe. It will get rid of fear. Pe a moni le alofa. Na olo ia i le tuse e peru lon tau pa sumal tasi fa upo lu sumal tolu e peo no fai tawina. Peo no fai atuai. Tuse e peru na ta ua mai ai. Asi o tatu fai tawina na tuse e peru. Lona tau pa sumal tasi. A lona fai upo e lu sumal tolu. Na iei upo fa pea. O le fa tua na na tia ai mose. I masina e tolu. E ona matua. Sa manga ye pe ana tu ye awol ta ua ona matu wala ke le lopo le hale me al kamang fai a oina na tia le tamalea oina na tia mose o yoka peta. I wish the name of this woman is mentioned in the Bible. It's a tawana yelingo yoka peta I alefa mai ai o le faa tua sana tia ai mose I masina e tolu e ona matua. Elise kailo e ir kama po la sanga menga fai. Kailo e po I penga ai. Kailo e penga fai kusanga fau kuanga le me kaung fai. A o le tinale nei. Na ia fai se awala na na isi na tama awa nei maua mai se fita nei fasiotia. Fa mai ina ia fa na mai o ia. Awa na leiloa o ia o le tama fa mai awa nei loa o ia o le tama tino le lei na le fefe foi I la ua I le polo inga le tupu. Because of faith, they were able to hide
the little boy, for 3 months. Au yo ka peta a toa le mea. A le tau mai le laki mai e maltama, e le uka ua mai wholonga ingoa, a le tau mai whamai o mātua o mose, a le mea atoa, o le moni o le alofa o le tina. O le maua lunga o lona whaatua tua e ala yana ngā luanga na whai. O lona le fefe toa fi le mu e le aise mea e vesi e lona mawhau, langa langa i te iloa o lo iai whaatasi o ia ma le atua i mea uma. Na alu i luma o le afina o whara. A vo i lea na alu Miriama muli muli ai siona tei. Ai wa i atu o a engaru teine ma ave le tama, ma tu watu, o lai tangi ma ili tama i tono le ato tu watu i le afina o wharao. Ai ho o atu loa ma Miriama. Whai atu Miriama, e te fina ngalo o te alu e su e maise whawhine e peru e tau sia ma o e le tama. E poto le tene o Miriama. Ia te lo umana whaatonu e le whawhine poto. Umana whaatonu i o kapeta wa ai si o tei. Muli muli ai te whea o si o tei wha mo le wau utu ruinga lai e te whea tua i asi si tamaititi. O ai o mose, lai tu tonu o le ato, a lai muli muli e asi on tua whawhine, tā lo whae. E mawhau fau ia, i pi fōringa mai e whingo fia le tala noa. Ai a whai o lai te iai, a whai o oile te a fia i le melea. Te lona tangi le teine o e Miriama, te lona na tangi e se au sion tei, sion tua ngane lai titi. Lea wale mwhai o na e se a wa tolu masina, na ale tolu masina. Ai whaata whea. A le poto o Miriama. Nono wa aia tua u te tala, tangi mai sion tei, ai o tulo Miriama, mai Miriama, e te mana o te alo e sua mai, te whe o lai tangi, o lai fo e lai titi Miriama. Talo Miriama pe fito a fitu pe balu on tausanga e fua ia ili, teimi lea na tutupu e mamose ma arona. Ia ele lopo o feo te whao e ia arona, wa la fu e la haiti. A o Miriama. Tai mai lo le a fino le tupu ia Miriama. Momo e loa, halu e sua mai se fafine e peru. To e momo e sa o a Miriama, alu sa o a siontinala e tangi il fale. Watu Miriama, mam, sautao, la ua maua e le ngalu teine ma la fafine o Farao, ia mose. Tua e loa le lo mtua, ia sulu maulolo na ie, tau fetuli mai loa. Au tuli mai. E wa lewa na tā pena e le tua mea uma. Na o mai ma le tua, na tau nuu whaatasi ma le tua, na iai ma le tua, aise a. Hei ma se po pole ole. E ui o lai e ele atua tuwale, e ele malingi o loi mata, e ele mawhatia ona o lea ua. Whata whea, e le lopo o whea le almea la atupu. Aia na saule whawhine leo i o kapeta. Whaafisa ngai ma le whawhinga o le tupu. O le whaafisa ngai ma leoti, aisa, e loa loa. E loa loa si ala me le mua, mo whai masi antama. Pe o se wha ole i le manatu. Ai le ai wa tā pena e le tua wala ma mea uma e la vea i el tama lea. Whai mai lo le whawhine o Farao. Ave le tama lea e tango i tausi. Tausi maau. Amatua? Na toe mamoli mai la ia le lava na fai pe on tatu feita wina. Tango atu loa 5 lava o kapeta. Toe sapai mai la na tama. Ma avelo illa tu ainga mai e tausi ai. O le lai ave ma tausi. E pei o la na ti tausia se tama sisi fafini. E awane ngalo. O lau toi tu sao e le tua i ona lava 5, i 5 i o kapeta, o 5 o le whawhine e moni le alofa, o 5 o le whawhine i eilona whaatua tua ola, o 5 o le whawhine e toa le lei e loa lai oma le tua i whaingatā, popua ngā ma meo leo langa ma soi fuanga o le tino. E te ale whewhe i le alofa moni. Po le alava le mea e sau, po le ale mea whaingatā, a moni le lofa.
e le mwhaina fo i le alofa wha matua. Te lol melo na lua, o le wha ngai oi o le wha tuatua. Na nā e le whawhine le nei tolu masina. Ai sa ia whaia se whai unga, e wha ngai oi ai lona wha tuatua. O lea wha tuatua o yo kapeta. Na vea ai o ia matina ua amana ia ina lona wha tuatua i le tusia e peru. Ai sa, ina ua ia whaia le ato kome, a le whai mai, ina ua la nā ina i masina e tolu, ma ua la tuina ile ato, na whaia le whawhine le nei lona wha tuatua, wha iloa atua ile ma losi o le wha tuatua, i oka peta ile atua. Tau tia. O le ato kome, leana whai e le whawhine, i lona wha tuatua, po le ale ma mao e te whea isi au tama i le vai le e sou mai. E ola lava. Tu ia ao le atua. O le ato kome, ia po le fiso foi. E wha alia mai ei au ala usaunia mo le wha o le tanga e o mai. O le ato kome o le ato o le wha moe e o mai ona o le wha tuatua. O mose i tu tonu o le ato kome, o le ata o le au maia lea o le mea lofa. Sili a le atua o le wha o le tanga. O mose o le wha o le tanga. Na vea ma wha o le tanga mo Israelu. Ai wha pena fo i lea fi mai e le atua o Yesu. Na au mai le langi o se mea lofa sili. Ai na whaui mai a wala whatau waa. Whaui mai le whalepovi. A o ia o le wha o le tanga mo le laulangi. O ia o le ola. O le mea lofa sili lea le atua mo le tangata. Ai pefo o le whainga o le ako kome. O se mea whatau waa. Simple a. Wale la au le kome tui au tafa o vai tafe. E ola i nā. E ola lau siusi. Na o mai le polo inga Farao ua mati tau umai tangata Israelu. O no nai alato whana utama. Aena whao ngā ina e le atua le mea whatau wa. O le a, o le lau o le fiso, o le lau o le kome, o se vau e ola ele au tafa o le vai tafe. Leo o tāpena ina i le atua le puipuinga, lana puipuinga wha le atua. God intervention. It's a godly intervention. O whaasarawe mai waso mai le tu e tonu i whai lana awala, o se awala whaatau waa, o se lawea inga wha le tua. It's God's protection. Le ato lea. O lana lava wha o le tanga lea o le a wha o atu ilona nuu ai kupito. Why? Because God can provide a divine protection. Only himself. Ngā o ia. Whatau waa lava le mea na lawea ina i mose ngā lingi ia ato. Pa pena fo i le tua na te whao ngā ina mea whatau waa ma le whaingo fie. E whatau nu o ia na fuafuanga mo le whao le tanga. Mai leo o ngā le apostolo Paulo mo mua kolonito mtau mo mua fwe po lusu mo le fitu. E whao ngā ina e le tua mea vai e wha maina ai mea malolosi. Ma mea vā lea e wha maina ai mea popoto. Wha ngai ne le tua mea whatau waa. Mea e whatau waa le wa aia tangata. Nei ala au e ola i nā o le vau e ola i nā. A le ua maua ai au wala o le wha o le tanga o le tala ia mosi ritono le atu kome. O le tala e le nā o se tala wha asolo pite. E le ngā o se tala. Ai o se ua onga tā ua tele o le tangata e tu ina atu ato atolo na wha lango i le atua. A le mawhai le tangata, e mawhai le tua. Wa ngata mea tātou te mawhai, a o le tua. E mawhai o nei e whai ai awala, so se awala, mea whai ngō fie, mea valea i le wa ai le tangata. E mawhai o na whai le tua le wavenga, ma le whao le tanga. O le si winga lo loto le kome, usom tua, le tātou tala noi awala o le whātua tua. Po le fiso foi.
E le sio na winga lo loto fa le nganga, le fa ngaina mai e Isaia. Na ile 5 Isaia 5 lo fai upe 5, fa pero fai tawina. E fa pena e ale anapongi o te loto iai. O le aso e fa tinga ai le tangata ia te ia lava. E punoi ea o lo naulu e pei o le lau o le fiso. E po le lau o le kome. A vai le fa Britania tutusa le leia le fa Britania o le fai upulea. Ma le fai upulea tato fai tawina mai le soto ta upu e lua. O le lau o le kome o le fiso la valea. Push rush. Lo inga o le la o la au e umo tato whamtala le ta ua. So mai la ia lea. E whaati ngā e le tangata ia te ia lava. Le tal noa mai isa ia lana pongi, anga po pongi e tangata Israelu e. E whai whaafolinga. E wha mai, e punoa i e alo na ulu e pei o le fiso. E fola e alo na moenga i le ia tala ma lefu lefu. O le wha ngā mai i isa ia le la au le fiso ia po le kome foi. Wha mai, e whaatusa i le punou i lalo. O le la au leo le fiso, so whamtala ina lai titi. E ola i au tafo o vai tafe. E pe whao mai ona mo me ona lau te tele, a ngā i lalo. A latu le savili e file mu lona lue mai ma lona. Pe whaatangia mai ai le ata o le loto alofa ma le loto maua lalo. Ai le ngata i leo le file mu. Ne file mu. E whao ngā ina la i seia i le vaenga lea. O se wha te ingo le kome. E wha matale ina i le tangata e fōlinga mai e file mu ma loto maua lalo ma punou i luma o le tua i le anapongi ma le te talo a o to tonu o lona loto e le moni i luma o le tua. O le ata o Israelu. O le ata o Israelu. Mai tau te tā ua e au tau ana pongi ma au tau talo ma me tau te ma futsa ili mai le atua e pei o le whao mai o le fiso. A o le winga o le whaupunga al perfect. E whao mai e fōlinga o le moni a o tu tonu o le nuu o Israelu. E whaafōlinga e pepelo e le moni o le tangata e whaafōlinga mena te whaia. E le moni masao me o lo whaia e le tangata i luma o le atua. O lala se winga o le vaenga lea. O le mea tātou te au ina mai ei. O le whao ma le lue file mu o lau o vau ia o le fiso. E ma whai o na wha matala ina ai le punou. Wha maoni o le tangata i luma o le atua. Ai ma whai fo o na wha matala ina ai le punou wha fōlinga po le punou pepelo i luma o le atua. E ma whai ona i loa ai le ifo punou i luma o le atua i le nganga wha maoni. E tā pua i ai ma te talo i le atua. Ai ma whai foi. Ona wha ali ai le pepelo ma le wha fōlinga e pe o le nuu leo Israel. Lea la e wha ngā ina i seia. E tau ma whai ona wha sao mai ei le ami o wha fōlinga le nuu o Israel. Ma meo le loto maua lalo wha fōlinga. A le mele na whaia i o kapeta, o le ata ese le mātango fi, e le ngata o le whatau waa, ua whao ngā ina ai le lau nei o le fiso po le lau o le kome. A he mānei o le fōtato mawa mai, o le fo ina whao ngai i seia. Ia le ata o le la aule nei o le fiso po le kome. E au mai i fo i mawai fo i se si mea ngā mō tātou nei e fiafi o lea. E ma whaionga ka, e mwhainga ko anga popongi ma kako whao i lumo le tua e pei au Israel, unga wha fōlinga. Ai le moni, ai pipelo. O whaalia mai ai, ma wha manatu mai e isei e tātou. E le tā ua i le tua le ifo atu ma puno watu i a te i le ulu. Po o le whaatino i le tino le nei. Ai sili atu le tā ua ma fia sila mai le tua i le ifo puno watu o lo loto. E tā ua fo i le ifo. Awa e taunu whaatino le tino le nei, e le ifo atu i lo mo le tua e whai loa tua i lo wha alo ma lo loto maulalo. I lo mo le tua. A e jono wha lave lea. E ma whai ona
na moni ai mawhai foi ona pepelo. Fai foi ona whaafolinga. Amen. E fia sirisila la le atua i le ifo atu o tātou loto i to tono. Lo ingo le moni. Nei lo le ifo atu o loulu. Ai matua le o iai alo loto. Le winga leo le whao ngā ina i seia o le upu lea. O le kome ia po o le fiso foi. E wha te tahu i le o langa o le tangata. O fōlinga mai rao le nei wā o le kome usam wha tua fin. A tātou mata iai, pa whai ai o, a tātou mata matusa mo le whamtalang. A whai ai o tātou tau o tui ai au tafo le vai, o se vai tafi. Ai o lai. Tātou te wawa ai au tui ai, e angi mai e le matangi. E minoi mga ioi le file mu, le savili ma le matangi. Fōlinga mai, e ngā ioi mai i le alofa le ata o le alofa tu no le tua. E fōlinga mai e ngauia o na lau umianga i lalo ele matangi. E ngau, a e le mawhai o na ngau. E whainga tā o na ngau a ifo i lalo. E whainga tā fo i lea vao usum tu wawhine o na lia i ina le matangi. Eisa, o na o loo maua o naa mataula le leo naa i le o ngā ele susu o lo i ai. E atangia mai ai le winga lo loto whaale ngang o le kome, o se o langa whaale ngang o le tangata i taula i le atua, o se tangata i whaingo fie o na ngau i lalo malona loto mau lalo. Ai whainga tā o na lia ina ele matangi po o se a wha, aisea, langa lai tū i au tafa o le vai. Lai tū i au tafa o le vai. Nai whai mai ele salamo mua o lona whai upu e tolu, whai mai a e fua mai lava o na fua i fuata uma e le to ulu o na lau e manuia mea uma na te whaia i le la au e tuto i au tafa o le vai tafe o le tangata e mawaa i le atua e susu le mea o lo tua i o le upu o le atua o le vai e mawaa lona o langa i le atua. Amen. A o mai e su ia i tātou i le tulanga o le anga malu ma le loto wha maulano. Na mai te suma le lua whai pui lus furu mai e le ngau e ia le ua u ngā pepe. E le tine ia fo e ia le vavai ua mutiti se ia wha manu ma lo e ia e le wha masinonga. O mai esu e tātou le anga malu ma le tangata ua vai ma loto mo momo fa mai esu e ui le lolo uina i lalo o oi wha fita uli o leo langa ma me ti ngā o me o leo langa nei a e le tuu la fo ina i tātou e le tua e pe o le fiso, pe o le kome e wha pena i tātou o e mau tate ngā lemu ai lava i tutonu o tofto fonga ma whainga tāo leo langa usum tua whine ai leo ni mala ia po ni mea leanga ia i tātou. Ai ole ngā ioi mai lea o lea lofa tu noa o lea tua. E pei ole matangi o le savili ua sau. E angi mai ia te oe mau. E wha manatu mai tātou o loo iai lea lofa tu noa o lea tua. Aisa o loo tātou mauaa i lea tua. Malana upu. E se la le tā ua o le ato leo wha umi tātou tala noa i le vaenga lea. Langa ese le tā ua o le la au leo o whao ngā le lo matua lea. O yoka peta. Te leo ni a o onga. A whai e sau la unga oka. Ke leo mea tā ua mai le ato lea. Te mantua na ula unga i se tausanga o whaisi lewa atu oka le. Te leo mea tā ua i le la au le nei. O le kome, o le fiso. Mea o awina i tātou. Ili tele o mea tāua ma mea whaale nganga e ma whaiono o tātou maua mai ai. Usum tō whawhine. Marisalama mo mwolong whau pui tōru lela au tō whaitawina. O ia fōi, oi, o oe mau. E wha peo le la au tu tō i tawhitafo le waitafe e fua mai ona fua i ona lam tau. E le te ulu fua ona lau e manuia fōi mea uma na te whaia. E tau le loto pūlea le lei. To a file mu, le melon tolu na.
Talo la tātou le tal noel me lona wha. E steimi tala tu tātou leinga mo ni au wha mnianga la sautina. O lale tūlanga e iei tāua, o e maa uleo tu whētu ei. Pe a whai tātei luma o se pūlenga sa wā. Ia po se pule foi, pulenga maua lunga, po se tangata maua lunga. O le amaua iso i unga e te o iai ma ua o iai. A o lea e te ilo ina i eise mea te tau na e wha. Na na ina, wha lilo ina e pei o le tina leo i o kapeta. Leo i luma o le awhawhina o le tupu. E wha pe nā le mea no o iai o kapeta ina ua alu atu i luma o le awhawhina o wharao. Tātou mana tua le tala. Na whaata whea mo se le vai. E na muli e lava Miriama i le mea ta whea i lon tua ngane le titi. O mona utaua. Na mo e atu ma le lo matua ma la iei luma o le awhawhina o le tupu. Se e mana tunatu. Masalo a whapeo a uso mtu whawhine. A le ute lo le awhawhina o le tupu le. A o le tupu wa mi o le anga o le tupu sawa. A o le ola uto ma whai atu e se pepelo. Po se tala wha ole. Ma le me wha lilo leo la utama lea o la utama lea leo o usau te whatua mauta. E le whai ngofie. Salo te mu a te mu a ilu mole. O le puling se lea ke iau e whaku o la uka maranga. Aisa. E ele fefe. E ia le popole. E ia le le mautonu o manatu i lumo o se me whapea. Alal me na iei le fafine lea, peo na uta ua mamua. Na iei le fi le mua le tua, na iei le toa fi malie. Tātou manatu le teimi lea na iei ia yoka peta i luma o le afine o wharau. E leo se teimi whaingo fie, o se teimi whainga tā. Po le ala na mea la whai, po le ala na whaamtalanga la whai. O le oti ale mea. O lo nei unga le tua i luma o le afine o le tupu. She's playing around with fire. O le ta alo le ia yoka peta i le afi i le melea. A wai fasioti pe a whape maua. Amen. Se matau tia o le toa o yoka peta i le temilea. Le pū lea le lei o lona loto i tonu o whainga tā ma pua ngā. Nei se popole a wā sa i loa le lei yoka peta. Wala fwa i atu mea uma i le atua. O le fu i loa yoka peta, e longa i lo le lea yoka peta i le teimi le wa i lumo le afino le tupu. O le wa intervene, o le wa sau le atua, o le wa fasala vei le atua i mea uma. E fua o le uto e wa ailan tama, o le wa la vea i mai le vai po le naila, o le wa tautala atu o ia i le afafine o le tupu, o le lei o le au abe. Ia atonu e whapea tātou o le pepelo. Le ai. E awala ua whaia masau nia le atua. Te tonu e leo se pepelo ia po se tongfiti. O awala isa leanga o le tama. O le tama lea. Ne tau ma whaia la vea. O le wha o le tanga. O le tama e la vea ia le nu. Awala lea le atua na sau nia mata pena e la vea iai. E la vea iai le tama lea mo le wha o le tanga. Te alo le tala lea tātou te tala noa i le whiawhil nei winga ia yoka peta. O le tele i o ni au ngā, o le tele i o ni mea tā ua, tele o ni au onga tātou te maua mai ai. La tātou vava ai, i le tuuina o le ingoa o le whawhine le nei, amine le uelo na ingoa i le lisi o lau whātua tua. O lea e filo ai le whawhine lea matangata e pei o apara amo, la iei apara amo i le lisi lea. La iei tā vita, o la iei ia le whawhine fo i lea o fo le whawhine nu ese lea na o rāava. Tangata matau tia, tangata ngata ina le whao le tanga mo le nuu o le tua. Ai le ngata fo i lea. Ia o lae tā ua i fo i isi tangata matau tia, pi o mosi.
to tele tangata o le whengenga tuai, mtau tia le tā ua i, Iakopo, lai tā ua i sa ako, lai tā ua i le tele o ai fo yo isi fa masino tangata matau tia no la to fa ola ma fa saole nu a le filo tuai male ngoa o le lo mtua le po le tina le o yo kapeta ai sa e matau tia fo i le tina le i le tato wa u le linga le fia fil nei e tu tono le tu spaia i lona alofa fa maoni e le ngata o lona alofa fa maoni e le matau tia o lona whātuatua. E te lolo mo le whātuatua. O le whātuatua i ei mga luenga. E le ngā le whai mei te whātuatua, e le se ngā luenga. O te lolo ngā luenga le na whai o le mele na whai e le whawhine o ioka peta. O le ngā luenga o le whātuatua. Wa lei loa le whawhine lei, po le alawa se mea o le ama whai ai, o na whaasau mose. Pa ua leo le mea na amai e le whawhine lea, o le mea ua ia loa i le o langa masani o lea e mawhai ia pe masani fo ona mana ia wa ai i lona ta mama lon tina ea e mawhai ona la tau whaia le mea nei o le ako kome o le ako koe kome o inga the ark of bushrush e mawhai tango lolo fafine whapero fafine na le paua le o le mea e mawhai ai ona o wha o le ina se utama e le mwhai ona use whea i tu tonu o le whale i e leo te nofu ai. E le mwhai e sa ua matua a maua ona te lele o le whawhita au. O la ngona ma ona manatu ia na amai na ia maua e whai e mea umane. Te li tonu o manatu le lei e tusa malana mafuta i le tua, malana sa ili i le tua. Me ta o le sa ili le ana pongi ma te talo te lo le mea tonu na na whai e yoka peta. O le a o le lau o le fiso e punou i lumo le atua, ai punou ma le wha maoni. E le pe o le lau o le fiso e punou le wha tusa i e Isaia, le nu o Israelu, e ana popongi e te talo ma wala au i le atua, o le fiso e punou. Le wha mai Isaia, wha pea o kou, wha pea ngāle me kaunga i e o kou. Kou ke pei o lau o le fiso e punou i lumo le atua. Ai ese le mea ngai o tu tonu o tu loto. But your attitude and the condition of your heart is not the same as what you are doing. Bowing, adoring, ifo, prostrating before God. Ai pe pelo tu loto. Ai whamatala i isa i la vanga la le me tonu a ka o le anga pongi e kaungu whai. Nela, ai o te isa i la uli ia. Ai whao ngā mai e la male, whatusa i le kome male, tā hua o le kome, e le file mū, e iei le kome le file mū, e mingoi le mū a ngai o ngā lau i lunga o le waitafe, ai sea, to se tangata e to toi au tafa o le waitafe, e iei le to a file mū o le tua. O le sifo i me le tala anga o le la aule o le fiso po le kome. E le whaingo fio na liai, pe ta tafe fo i le vai, pe sau le vai ta tafe mai anga i le mele tuai. E le whaingo fio na liai fo i le pe ta fea ese ma le mea lai tuai. O le a fo i o le whamtalanga ngai le winga o le tā ua tele o le la aule nei o le fiso po le kome. E mausali e sa, e mawaa, e lo loto, tai peia o le tangata e mau i le atua o na. Pei o le la au e tuto i taftafa o le vaitafe. E le to ulu o na lau. E fua i fuata, e le fua i fuata o le whaatoanga e fuata wha le ngā luinga e fua i teimi uma. Wha mai e manuia fo i mea uma na te whai aisa. O le kome po le tangata o lai mau i le atua o na. A lai mawaa i le tua. A tātou wawa aila i le tinale nei u tātou tala noa le nei fiafi ma whaalua le nei fiafi mātango fie i a ioka peta. Oka. Se mātango fie ma se matau tia o le tele o mele lei tātou tia o ina mai ai. E ufa nengalo. O le whawhina lei. Na whānaua mai ai se tasi o perfeta pe se tasi o tangata sili o na matua
matautia mataua i totonu o le tusipaia. O Mose na tusia lima o le Pentateuka i le whengaing tuai. Ke nese e soto le tiko numera te Deuteronomy. Tusia Mose. Ai le ngata i lea o Mose o le wha o le tanga lea mo le nu o le tua. Ai le ngata fo i lea. Na whaatanga ina e le tua i le tama lea. E ola i tonu o leo langa wha Papelonia, leo langa wha Aikopito. Se i ona i loa, ma se i ona mata i. Te loa, na mafuanga na leo tatu tal no ia yoka peta. Na mata malo matu ainga, ma se utolua. Ba e so lente nei. Ai, e ki atu mo meo hata vui o mo meo hata tamaiti. Ma senian mata i al mawhanau laiti, ma grandchildren. Ai oso mai ei le ata leo o le ainga lea. Aina mata i lau whanau la lai ei tutono le YouTube. E kia kula, ai oso mai. O le tala i le whawhine lea. Malona ainga. Malana whanau. Ma le whanau ina o Mose. Ma wharau. Ma le alu whawhia o Mose i a wharau, ai ma aalon loto. Ai sa ua le tala lea. Mai loa le nganga o le tua, o le manei ai o le whawhine lea, pe a tatu tal noi le whiawhiloa. Yo ka pita, i zana whaamanuia e lo loto. Whaamanuia e lo loto i, e moe o mo meo voi o mo meo aka komi, mo meo aka alai sa ua le story, ese le maanga i o le tala. Manei ai o le tala. I le alofa whaamaoni o le whawhine le nei, o yo ka pita i a Mose, o lona whaatutua na i a whaia le atu kome, ai le ngata i lea, o mea umalawa, aka le matautia. Ai sea, o ia lea na ia sao, ni ia matape na ina ma, pui al tama lea, o le tama o le wha o le tanga, o le aia lavea ina le nu o le tua. Te talatu le tato leina i minute sulfai toi, ai ese se fia walau mai, ia pe fai fo isina whaamnianga mo le sa tina, ia, na me se lava utou tina, ia te talatu le avano mo utou ni fiafi, ia walau mai ai, mai fo so finangalo mai so manatu ni fiafi il tatu mta upu, tatu telefoni, tolu fitu, tasi lima iwa tolu, tatu tal noia yo kapeta, maua mai eisa o onga ele ngata mo o tautina, ia a o tatu umalava, ele nei fo i fiafi o lo tatu whalong longo el tala ia yo kapeta, ia fia walau mai, ia ona walau mai la ia lea, e mai fo isau whaamnianga, fia mamori la sao tina, ia na, mo le atu foi whaamnianga i tonu foi o sia mātou i kāle sia i tina i le ngata si o tōlua, tina o ngā luenga, ia nai tina mātutua o malama o sia mātou i kāle sia, hapa praise i mangele, ia ma tina la iti, ia ma tina fou, ia na, whamuni atu leo sa tina ia uto o malama le fiafi, wha talofa le tātou walau mua, talofa. Tapon. Hello, how you check? Hello, check. Ma, o vole so fo bo lange bailo so ngoro pe Malo? Yeah. Ba fo nga ba yasu o bisia ko foi de nga ese te ya. Yeah. Ya, de ko ya o dia mani. Da saking ane la, sa wori Jacob. Ya, sa mangu yo ko foi le saking ai. Par ko. Taila. Ya pe vo kinga o mala volo lungo falongo mai lungo ni po kala. Oni. Ya. Sa o fakari kala pura sa ko por kala me pe ko so o mai le. Ya. Al ma ngai ya lo mai ngale kinga le a. Dioi. Se a sa ka falongo longo kai o ka sa wa. Ya. E ke de o kinga na ma ia o kinga ko o foi na. Sarai. O hana i peor que se hace que falo longo y se chula un marquingane yo paso hoy al ngai ro men sorry oka de ala que te ko yo fa ka ko ki ko falo longo y fo mana ia do ba poli si ni me ma ngai ya aga ko ai re ia so ia i kupiku. Mas confia se por qualquer o o fen que su siki nga como foi ia
Su so lai ka mo ngar ka male. Io. E ka ko vai sa o le ro ngar ka ki ai e a ma e ro fo le ko so ri. Ia le o ia pe no fa so mai ia ro so ngar ia ki. Ia de ko fa mo ko ka kalanga mai fa ngale. Ia a me mai. Ole ave ka ma fa ka fi e ko le ko komele. E pe le na ko fi ko ke mala mo ke de ko me ko siro kinga. Awalan foi le tuo se la el kamale la o kamale special boy Ya pe ka ingo ali check. Le ka ingo ngai ka maki e pelui. Ngai ka maki kama. Ka ingo le vai ka per ka ingo e o popo uri fui. Ka ko ke ni ngai so de man ke mi pa no lo e. O fanga o kongi vai. Sorry. Pe mo ke ni fanga o Yesu Ya, nga. Lo loka. Ya, nga. Fa sio ke uma. Ya. E ka fica aí. O peia me na ko poi. Ya, nga. Sio ke ai sao me nga o Yesu ma eu se fa ma re nga o pico. Malo check. O ye ko pico. Ai alenga penga foi me ko poi ya parau i ai ko pico. Ya, nga. Fa sio ke Meranga e ko fa sio ki umanga u mo ku al mala mo muria. Malo check. Kai poni. Aftai vai bala mai, aftai lava lango mai volta tum tau. Ya, ore ya, al fungere ko ni fia pa ko ni wa ku bon ko lawa. Aftai, alo fatu. Ya, alo fatu. Fase fo. Va. Pa talo fo statu la, talo. Ma se fo la sunga. Talo fo, ai desa no? O bo tu mo. Talo fo tu mo. Ya, ma lo fa fe kaia. Ya. Kaia lo sunga po kala me manga ia sa. Kai la. O lo mele o mau ku e lo ka ko ngunga. Ya. A ka penga le tu sembe. Yoi. E makwa le ai ya se me fenga. E ka penga uma. O le ale ma pe fa ka va ar ka ngaka ma le ango vunga le ka penga fo le me ka penga le tu. Ya. E le ai ya se me ko fa ko ia ko ku ko makiki. Ai fa nga vo le tu me fa ka isi ke mi fa nga me fa tau va ai le ka kongol nga ka. Tau le ia. O le ka ma fu mai la ka di ki le ma la ka di nga fai la fisili nga fai le. Ya. Ya. Pe adu la so me se Ya. Le mo le ko. Ya. Le mo le ko ma le. Ya ma ke mi fa la sa u fa finge. La ile finger ku pu vonga de. Le fa mo fi. Le yang su nga ke nga fai. Le yang su nga fai la pe po ia o kama ai pe o le ama le a. Ya a mai kama. Ya okay lo fo ku nga ko fo ku nga ke le kama ga fai ia. Ya. Ya. Ya, sa wa le fai ako komle le a e fai le kama le. Tau la langa, ale la ora ka me de pule. Manga ya langa wa fa pare ngia me ngo fa o langa le fa ko elonga nga fia ko inga nga la manga yo. Ya ma fa ko inga ni lo chuma. O ya fa tai. Alo tu mo fa tai la mo lo na tu manga ya. Ma si me le lo nga ka o mo budia. Ya. O fai la sikele di de fa la ma fa sioki. Ya ko mo wa la ngi mo muri ken fona nga. Ya. Ben pa se ka mo budi. Nga ile mala ya mana ya ya fa tai jo mo fa mri foi le tu ya tu male fa tu mala inga ya pa se vo mana ya talo fo sta tu la talo fa poni talo fa Antonina malo mama yo ole man mi fa kai malo la man soi malo la o mi silta to po kala meno le chigo oi I will take you su ale on my YouTube. Oi, caro fai. Ya, pa ese mana yo tato po kala me le tu la le afia fa malo ti la su. Mol po kala me mana ya. Fa tu fu mana tu fu ya mi se la va sa un ya fu de asutina. Mana ya yo fa te ina na fa tu le tu. Ya. Ya, awa e moni el sa no awa o
ana o au le ele a walu fa be fa se me se sa utama ya e vai mai ale a fingi o le ke o la e lo mai ai o le fe ai amu ia nei tinai e wai mo ni e se a ta o le ngo ele o yo kapeta le i aso tinai te le ai na tau e se ta o tinai moni lava ia e se a ta o yo kapeta mana ia te le muta upu nei tula le afiafi mana ia fo e fau tuanga ka ni mai te sia i saia ia mai se e peu ia malo a fa tai fo mo tau longo ia fionga le atua ia manuia lava le afiafi e tue sa ngaluenga fo tue le afiafi fa manuia tu le aso tinai o fa tua ia taftai ai fa tai ke le ho mo le ava no le nei tula le afiafi lo fa tu poni manuia lava le afiafi a te fo le sunga ia sau ia fa to fa soi fua lo fa fo ia o Antonina fa manuia tu ia o tinai la sartina mo se sartina manuia te e mana ainga ia lo te le atu ia fa soi ia fua soi fo ia na se fo ia na to mo tu sta tu lau mo le no ta tu lau stasi ia pa e amanoa fia wala mai e al tato programa le fiafi ia na mana ia foi fina lo pe ona falia tele a ia ni me taua ni me matango fi tato te au ina mo fo litina moni ai e sa tato fa longo ele ngo yo kapeta ia a tato pelan tato tel no le fiafi tato vai lina ia e mana ia telefo ia le melena sa no mai tu mo o ena ilo pe na ngalu fa tasi altina mal te mai le mena na sa unia mata pe na mo fa altang e lo pe na ye se fotuanga fo el to ina a meile me te un fai alu e fati mai le vaenga le ya walu au e ta mai le si mele mai le pulu e fai ele e le atto e avel tama ia nei ngai o inga oma ia te matauria le fai ngofie ele fai ngofie na ta pena nei me uma le fai a le ilo ia ole a o se mea ave ese tuai si la tama si pepe le titi tono le ainga ole a ave e fata fea ia e faftai e pe ona mo mo foi fina ngalo ne fiafi ta pena masau ni le tua me uma fa ngaina le tua a wala ese me ese a ta pena foi le tua mea wa ia fina ngalo iai ia na ti ta pena le lei ta pena masaunia tangata e whaongaina saunia foi ia wala ese ia e ui lava onisi a wala e le maneia e le mafofau ia po le manatu o le tangata i le whaalitino lea ia a wala ia le tua o mea ia le tua e le telitonu i foi le tatu te loa ai le matautia o le tua pe fo lan tatu tal no le fiafi ele winga o le ngoa o yokopeta o le mamalu o le tua the glory of God faalia le mamalu o le tua iona tangata ilana whanau tangata o ia valawina tangata o ia whaongaina langa e whapena le fina ngalo le tua na ia mai ai ia lona nuu na ia whai ai lona malo o Israel na whai le tua lona nuu o Israel ina ia whailoa ai lona matautia ma lona mamalu le nuu o Israel o le nuu na whai ina ia iloa ai le atua e le laulang ia ai pangalea e leo le tūlanga lea na ia Israel na fulitua na le ustai tu umawenga te tee ia soli le tūla fono maise ia o le ifo ma le liu i tupua ese ai tu le atua o le iloa ai le mamalu o le atua i ona tangata o le mamalu o le atua e te tau ona iloa ia i tātou o lana whanau o ia whaonga ina mo lona whinangano o tātou whai uli talo ma tau whaftai le tua le nei fo i fiafi o i ula mātou mta upu o e lava lea wa e whetalai mai whaonga ina i mātou la ngona i lau si ufonga e mai eise upu e whamalosi ai mātou whamanatu mai ai mātou le tua le tāua le ngata o le tāua o tina
o le tāua fo i o malusi anga o le tina e whaatua e alofa wha maoni a te oe. Mātou talo ne fiafi a whaamanuia i lo tunu. E mese lava nei o mātou tina uma lava. Whaamanuia i tina o lo tunu o Samoa. Tā pena masauni atu mo le lātou aso tina e whaamanatuina nei a sao le a mātou sauni ati ai. Whaamanuia i tina uma. Whaamanuia whaapitoa lava i tina o le mātou polkalame. Lātou o lo mafuta mai, ma whaalonga mai, ia whaamanuia ia i lātou uma lava. Ia, kina atu ia toe, fuanga uma le ne fiafi, pui ma leo leoina i mātou, lau whenga luenga le toi fui atu lungo la wala. Whata o tolia foi, tau whanga e au tangata, ma malu lo tunuu, maua se maaro long file mule nei po, mātou, maua se as fau tau le manuia, vi ia pēr lau fio, nā le mātou talo, e alatu ia Yesu Kiriso lo mātou li ima lo mātou whaola. Amene. Tātou por karamel nasa mo le fui vaiaso, le fiafi, e le wha moe ia, o le a tātou mo fui se whelo ing fau, whelo inga le vaiaso, e le teimi masani le asunga fua. Ia, toi moli atu wha mnianga, e le asao tina umalama, o lo mwhai ona wha fonga mai. Ia manuia le tō asao tina Happy Mother's Day, ia, mai e manuia le nei fiafi o la auto, omna nei poni fonti, fa soi fuia mo nei fiafi. God bless. Slava fasu mo fitu, ina pati o to lima o to uma. Babatu le inga ile tua. So we are ina pati o to lima.
Ia le wa tu le mai le tātou te mire wati le nei whuvanga la fiafi ma le tātou porkala me whanga solo. I le toi luas fulu minuti le te toi na tālo leo le tu la e se fulu ia mai toi pau fwoi nao minuti o le tā porkala me o na whamatafi fwoi lo le tātou tautua le nei a fiafi. Mamoli atu le whaapteitele i tātou wōmana i paanga ia mai sei o le sunga le whaafiangainga pasta pōni furuti. Ia mo le whaamnoina o le tātou teimia wala wa fwoi le tātou porkala me pe o ne iai i le nei whuvanga le fiafio le tutu le upenga i le loloto ia ma o le tautua fwina le sunga le whawhenga ia sunga fua ia o vai aso te tasif so soni le ngata fwilea ia o le folofola ma lea o ina o le fionga pa ia le tua maise lava i la tau lo whapena ia ona ia onga tuspa ia o i la tau whapena ona whaonga ina i te tono so se kale sia e taua ia le malamalama o tātou i le fionga pa ia le tua. O le atu e fwoi ma le tātou porkalame nai le asonga fua o le vai aso a saupe a tātou au lia se ola ma se malosi mai le tua. A whai ua e musu se whai mai sa upu te atua e ai fia lo alo fa valea ua e tuyo totoga o le lavaola e sililo mativa tamao ainga serili oivanu sasalama imoau saole taeao uatafia saoloto feeling
Ya, ole taulunga na tanta por kalame le nei fiafi male tautua le radio Samoa Solima iwa tolu a mofa taili fata simai. Ya, fa te fo le tali ino tautua le radio Samoa le mota mo la ofilo tanta le aso lulu ile lofa maranga le yo le tua. Sausi fanu se fa soifu ya. Ama fau ile olanga il foanga alota tua Bishea e fa'atauva awana ngā luenga mamana na mulia iai oe ma'u Ama vai pe mou se anganga Mulemo tonu ai o langona Matupu fesili I le lofa Ai ua umana to silopa Matupu
mata manga lo tau